Sardawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq-anr, daefzir lavmuiq lavpar-eu shaqzanq, heu garkawv-anr tafler-awr nae saqlaq mar burdawq daema ghaq biflar-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq biflar kar-eu. Yawqha navluf dawqcawq puq ma, aqyuif nyir deuq lawq. Yaerdawq nar-eu sardawq ghov-eu aryamq tiqpov par keuvlar-eu mirnae, yawqha navluf naeq-aer yamawr joer mirnae, laqkhaq caer mir-a arlawq. Ardawq baebae dawq-aq, Merry Christmas laer yawqha navluf-anr dawqcawq puq mar de, Christmas aryamq pyeuf-eu mirnae lawr. Hawr nae yawqha navluf arlawq, nymrcif aryamq-anr khawfni dawq-awr nae, hawnaeq laf gar khawfni noeqtmq ma arlawq. Yawqha navluf khawfni dawqluf mae laer khawf jan ma arlawq. Yaerdawq khawqnymr pawnae รายการ kharjan ngae yawqmir navluf cantae-aer nae hawnaeq laf khawfni guiqlanq huiqma de. Nymrcif khawfni aqyuif nyir deuq-or, nawmaf hawngae arlawq, tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawf bof khawf nae lar yaw arlawq. Hawr nae nymrcif arlawq, heugar anrlar-eu dzeur-eu deuq nar khawfni tif laer khawf bof naeq laf nya mae arlawq. Or tif laer khawf maqbof nya nya heu-aer nar khawfni lafma khawf diq naeq laf-awr nuima arbar khawf toeq naeq laf nya mae arlawq. Teumirnae lawq, yawqha navluf-anr hageuf ma de. Nymrcif aryamq lafkhoer lawq, laqkhaq tiq caer parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Ngar yawqjawr navluf arlawq, jeq รายการ heu kharjan ngae dawq nyiq jeq ngaeq mirnae arlawq, nymrcif khawfni maqdawq nae aer tiq ngaeq ma arlawq, maqmuiq pawnae jawr-eu deuq khawfni hawluf mirnae lawr. Teumirnae arlawr geu nuikhanr sarbaq laer jawrma tiqnya aqsiq siq ma, laf yawr ma, ကြည့်ရှုပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ခါတိုင်းလိုပဲ ကျမတို့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ စောင့်ပြီးတော့မှ ကြည့်ပေးတော့မှ အကြံပေးတယ် ခွန်အားပေးတဲ့အရာ အားလုံးအတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီညလည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဟို ဘာလဲ ကိုယ် အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာလည်း ပြန်ပြောပေးပါ။ ပြီးတော့ ဒီညအစီအစဉ်မှာလည်း ဘာတွေလိုအပ်ချက်ရှိလဲဆိုတာလည်း အကြံပေးစေချင်ပါတယ်လို့ ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဒီညအစီအစဉ်မှာလည်း ပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်ပေါ့နော်။ Teumirnae yawqha navluf guiqlanq ma, aqyuif nyir deuq-or de, nymrcif aryamq-anr khawfni aryamq bif-awr nae hawnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Hawrjeq lawr, ardoq artiv tiqjeq sar tiqjeq maqmr siq khoer nymrcif-aq, video tiqjeq tiq hmq ya haw lanqlar nga, aqyuif nyir deuq-or. Yawqjawr nyawq nar, dawqcar narhaq-awr, sarkir kamq khawf jav-awr nae guiqlanq dawqmaeq lar-eu ghaq khawfni jav mae arlawq. Nar, tiq hmq par-aer naeq mawf-eu tiqjeq, aqyuif nyir deuq-or, guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni, bof khof naeq laf yawq arlawq. Guiqlanq dawqmaeq saq-awr nae arsaq saq-ir gar guiqlanq shar caw-eu jeq khawf jav ma laer bisiq bigaq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae tiqjeq sar tiq maqmr siq khoer video yawnymr nymr laer tiq hmq hawlar ma arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv tif, Miqyaer nae mq bae mir baebae-euq, ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae deuvma 2 deuvzaq 4-anr keuvni. Miqyaer-euq sanqbof yaerbof-aq, Miqyaer mq hawr-eu myanr bae-euq garkawv-anr nae ardanq baetaq-euq mae. Khoerngae, khoer heu pyawqnaq maqsiq larni yawqbanq yawqlanr-aer zanrtsuini jav-eu mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav ircuf danq-awr, ircuf-eu khoertav Miqyaer-euq saflar joeqsmr-awr canluf-eu mae. Yawbae ngae nan Miqyaer, yawshaef byalar-awq laer dawq bif ngae, yawshaef byalar-euq mae. Khoernar, Miqyaer yawshaef hawr-eu yawzanr bipav-awr, yawshaef-anr nanghanr, yawzanr-aq, uqcif laer kur-awr, uqcif nanghanr bibaw lar-euq mae. Nyiq nan tiqnan-anr Miqyaer mq hawr-eu ircuf yawkaq-anr lawvkaq bijav lar-awr, mq hawr-eu ircuf-anr bipav-awr, mq bidov lar-euq mae. Smq nan tiqnan-anr Miqyaer mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav-anr bipav-awr, mirtsaq khoertav sanqlanq ghawqdar arbawr kharngeur-eu jeq bidaef lar-euq mae. Oeq nan tiqnan-anr Miqyaer nan'ghanr paw bibya-eu nanrma, uqcif paw bitsaeq-eu bala hawr-eu aqguir deuq-anr bae-euq mae. ngaq nan tiqnan-anr, Miqyaer ircuf-anr jawr-eu ircuf-eu jeqzaq ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw-eu arjir deuq-anr bae-euq mae. Khof nan tiqnan-anr, Miqyaer mirtsaq-eu khoertav kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr bae-awr, tsawrhaqzaq-anr khawf bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaq-anr bae-eu laer ghae ngae aer-eu, aqdui-euq aqghaer shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae ma. Khoernar, Miqyaer mirtsaq yur-awr nae tsawrhaq mawrkawr taev-awr narmaer panq-euq lafkhoer daef-eu saf baw-anr naeq-euq mae. Khoernar, tsawrhaq saf ghawrlar-awr luvlav mrnya cannya lar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq khoerghaq-anr Aqdaq laer myanrnaeq-euq mae. Aqdaq laer aer-eu-aq, tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Miqyaer aqyawf nae khar baetaq-eu jeq-anr hawngae, yawmuiq ngar laer nuikhanr shir-eu mae. Shif nan tiqnan-anr Miqyaer ghaqnaq naq-awr, heunan-aq, landawv jawrnan, nanmuiq nanjaq arnan laer tsaqtsov taq-euq mae. Aqnyir nyir deuq video teu hmq nar arlawq, aqgar nae janrdov laf nga laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq danqpar duq handuq nae janr taq-euq video pyeuf mae arlawq. Nymr, yaerdawq kawq nymr paw nae video maqaer, sarkir kaq maqaer, yawqjeq navluf arlawq, sardawq kawq nymr laer bof-anr nae hawler nya mae arlawq. Parduq hmq hmq nar, smq pav pirtaq aqyuif nyir deuq lafkhoer paw haw-aer nar arlawq, hawjeq yaerbof yawoer 60 hmq-anr nae yaerbof yawshuif khawfni 60 hmq dawqtawvluf 120 hmq arlawq. Heu nar yaerbof yawoer uqshoe mq bae mir bae bae garkawv parduq hmq nar arlawq, aqyuif nyir deuq arbar, arbar khawf-anr nae yawqha gui-awr nae ghovshaw lar, yawawq awq laer ghovshaw larni, yawluiv luiv laer boftaq-euq parduq pyeuf mae arlawq. Nar heu dzeurlaf janr khawfni tiqpov aer ma arlawq, aerkhawfni heu janr khawfni tiqpov paraer naeq mawf mir-a arlawq. Heu parduq hmq lafkhoer smq pav birtaq ardanq bae pav yaerbof yawoer tafler-awr nae, aqdui ha gui-awr nae, Kalizaq armur-anr maqaer, yaqdeuq-anr larwe maeq Sunday school maeq gar maqaer, geufnya-awr nae hawr nae, yawqha ghaq bifmawf nya laer khawfni, yawnymr nymr laer ghaq bifmawf nya laer khawfni, gui-awr nae bifnya mae arlawq. Yaerbof yawshuif hawr-eu, yaerbof yawoer hawr-eu yaerbof yawshuif arlawq. Yaerbof yawshuif nar khawfni gar bartirsaq mrnaeq-eu yawhaq garkawv nae tafler-awr nae danqbae-aer nae lar mae arlawq. Arbar khawf-anr nae ghovshaw lar mae arlawq. Hawr nae smq pav tiqpav aqgeu jeq nga laer aernar arlawq, aqyuif nyir deuq guiqlanq dawqmaeq garkawv pyeuf mae arbar. Heu nuima arbar-anr nae heugar anr-eu heu nuima arbar lafkhoer anr heu aqjeq aermawf-a laer heugar hawpaw pav arlawq. Boftaq heu byacaevni ghovshaw lar nya mae arlawq. Teumirnae parduq hmq-aq, yawduirma-aer gardanr coeq-awr nae yawduirma-aer arpoeq baw parduq pyeuf mae arlawq. Yaerdawq kawq nymr-anr jav mae arlawq. Parduq hmq nar, aqyuif nyir deuq-awr jeq tiqdmq-eu 150 baf arlawq. Lafkhoer paw anr jeq-aq 150 baf navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-eu jeq ghawqmyani anr mae arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf-eu jeq khawf ngeur hawr nae, parduq hmq yawr nae yaerbof yawoer maqaer, yaerbof yawshuif maqaer, hawr nae guiqlanq dawqmaeq garkawv maqaer, yawqjeq jaq navluf, yawnymr nymr laer yawluiv luiv laer ghovshaw lar nyani, parduq hmq-anr gui-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Yaerdawq kawq nymr khawf yeurle nya mae. Hawr nae uqshoe video haw lof-aer ardanq bae sanqbof aqda saqlor heu tersar gui-anr nae video tov-aer yawnymr nymr laer janrtaq ma arlawq. Sardawq kawq nymr laer bof-anr nar le-anr nae hawler nya mae. Yawqha maqmaeq minav-aer yaqdeuq-anr video bi hawmawf nya laer nar khawfni video hmq lawr yawnymr nymr laer ghae pan-anr nae yaqdeuq-anr aqjeq aermawf la uqshoe aqda laer aernar tsawrhaq, tsawrhaq laer nar aqda tiq ghaq taef kawv aqgeu jir jar khawfni yawqha Miqyaer khar panmaeq laf lof-aer aershaw naeq nya mae, maeqshaw naeq nya mae arlawq. Teumirnae parduq khawf jav-awr video khawf jav mirnae yawduirma-aer cawba jeq pyeuf mae laer saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf khawfni aernaeq jeq pyeuf ma arlawq. Parduq hmq-anr tafler-awr nae nar teumirnae aqyuif nyir deuq nymr nae nar aqduimaf dawqcar narhaq-awr nae sarkir kaq gar khawfni narhaq ler ma arlawq. Teumirnae nymr tiqkawv lof-aer dawqcar hawr-eu sarkir kaq-eu narhaq kar-eu. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arpaq laer kur-awr nae, arjeuq arca nar khawf uiq yir-eu arlawr. Ngar iqnan Miqyaer nae ngaq-anr kur-awr nae yaerbof jawrle garkawv nae sarkir kamq lar ma arlawr. Dzeurlaf ngae ngar khawfni yaqguq nuideuq hawr nuideuq taf-aer ngar khawfni maqbeugar arlawr. Pyurshuir pov beujer ngar yawduima laejae-euq arlawr. Pyurshuir byov ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq caer-awr nae nuisar of-eu teu ngaq-euq daefzir khoertav maqjav arlawr. Ngar pyurshuir ngaeq-aer laejae, ngaeq-aer laejae-aer pov nar, laqkhaq caer jeq khawf byov-ir-a arlawr. Nar jawrjawr ir nar, ngaq-anr baenae tersar tiqsar yawqjawr navluf gaqlar, yaerbof dzawle laer gaq-aer yaerbof dzaw laer tersar tersar ngaq-euq maeqnan caw tae ghardur arlawr. Khoernav maqtser, ngaq-euq duq lafkhoer baenae tersar tersar yawqjawr navluf manr-awr nae bi gaq naeqlaf ghardur arlawr. Nar ngar maqjawr taeq coer ni ngar noeqtsaev-awr nae ngar yaerbof dzawle ma arlawr. Yaerbof dzawle ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq-awq caer nya lar, nuisar of-eu jeq khawfni ya arlawr. Khoernav maqtser-aq yawfjir baenae gaq jeq khawfni ngaq-anr baenae bifnaeq nya lar nya. Tiqmirnae ghaq bifmawf-eu jeq-aq, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf Miqyaer uvlanr-awr nae aqyawf-euq nuima tsaq-awr dawr jeq baenae jeqhu pov laer nuijeq dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma laer aertaq-euq mae arlawr. Tiqmirnae Miqyaer uvlanr jeq baenae jeqhu pov-awq de. Yaerbof dzawle-awq laer khawfni kurcawq ma. Guiqlanq huiqma. Yawduima muiqmya lawr, awqsoe yawduima tersar dawqcar narhaq ngae, awrjeq tiq ghaq paq-anr khawfni Miqyaer tersar gaq-awr nae gar mr naeq mae laer khawf jan ma lawr. Hawr nae sarkir kaq gar narhaq khawfni yawduima muiqmya lawr. Awqsoe dawqcar nae tafler-awr nae ghawqmya pov ghaq baq baq-awr ghawqmya pov ngar taef nya laer noeqlar ngae, yawqha taef maqngeur-a laer Miqyaer aqdui ha dawqpae jawr nae gardzaq garkawv aqgeu jeq keuvle lawr khawfni, aqdui ha-anr gheu tur naeqlaf-awr nae gardzaq garkawv nae bi ghaqler naeqlaf Miqyaer mae laer ghaq bifmawf mir-a lawr. Ghawqmya pov ngaq daefzir khawfni gardzaq garkawv javle jeq ghawqmya jav mae aer lawr. Ghawqmya pov noeq-aer mya maqtanq dov coer jeq nya or-e laer aerkhawfni, Miqyaer jawr nae Miqyaer nae sheuqtur naeqlaf-euq mirnae, ghawqmya pov gardzaq garkawv nyaef suf lar tawq suf lar lawr khawfni, dovlar nya-awr nae iqnan heutir keuv Miqyaer guiqlanq baqdanae yawfnya lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Hawr nae awqsoe sarkir kaq-eu aqnyir arpaq arlawr, aqyawf nar yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof nyiq khof tiq khof jawr nmr yaerbof jawr yaq pyeuf mae lawr. Aqyawf daefzir khawf aqyawf yaerbof maqjawr le ngae, Miqyaer tersar tiqsar yawqjawr navluf gaqlar lof dur mya laer aqyawf aer mae lawr lawr. Aqyawf-anr Miqyaer dawq ngaeq-awr yaerbof jawr ir-awq laer aernaeq ngae, aqyawf ardanqbae nar maqjawr le mawf lawr khawfni, tersar tersar yawqjawr navluf aernoeq naeqlaf cantae naeqlaf lof dur-euq mirnae arsaq saq-aer ngae aqyawf noeqtsaev-awr yaerbof jawr le-awr nae iqnan yaerdawq khawqnymr yaerbof jawr nmr-eu yaerbof jawr yaq tiq ghaq pyeuf mae aer lawr. Teumirnae awqsoe aqyawf aer lof-aer janrlaf ngae nar aqyawf laqkhaq maqcaer nya lawr khawfni noeqtsaev-awr nae yaerbof jawr le ngae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae aqyawf daefzir-anr tiqtsiv sar tiqtsiv lavpar naeqlaf-euq mirnae nymr-aq aqyawf laqkhaq khawf caer nya lar. Miqyaer-anr car jaceuq nya dzaeq lar-awr nae daefzir khawfni ghawqmya dzaer jar parlar-eu ngaq ha khawfni yamawr ma arlawr. Teumirnae nymr gar hawnmr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr arlawr, ABS oeq arlawr nymr, aqnyir arpaq yawf ABS oeq tiqbyan tiqlof jawr nae jawrluf-eu pyeuf mae. Nymr hawluf-eu deuq aqyuif aqnyir aqda aqma deuq khawf yawqha yaq deuq yaerbof jawr ir mawf jawr nar, yaerdawq khawqnymr paw yaerbof bijawr le nya mae laer kurcawq jeq khawf pyeuf ma arlawr. ABS oeq tiqbyan tiqlof jawr nae jawr-eu jeq pyeuf mae. Hawr nae ABS oeq tiqpov taef aer lof-aer yaerdawq khawqnymr paw nae arlawr, yawqkhof navluf yawsiq navluf janr ABS 36 khawfni, hawkhof lafkhoer maqya janr nga laer aqkar ni aqkhof paw khawfni noeqtmq ma arlawr. ABS 36 khawfni pankhof nya lar-awr nae saqlaq saqma yawqghaq navluf mawr joer aqduimaf tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer Miqyaer car jaceuq-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq tiqkawv lof-aer parya narhaq lar gar noeqtmq-awr nae jan ma arlawr. Teumirnae aqduimaf aqgeu gar jawrluf-awr khawfni nuima gor-awr nae guiqlanq shar nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav arlawr. Teumirnae hawr nae yaerdawq khawqnymr paw nae janrluf-eu tiqjawr jawr lawr janrluf-eu khoer khawfni tiqpov par-aer noeqnaeq mawf mya arlawr. Nymrcif nar beu yaerdawq nar sardawq ghawq aryamq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Jawrnan jawr nyiq nan nae uqcif tawq naqli shiq mor gui-anr nae arlawr, shiqlaf gui-anr nae yaef mor gui ghoeq mor-aer ghaq keuvni aer-awq. Nar, nyiq shawq cif nar saqlaq arsanq arlawr, jawrnan jawr smq nan ngae mirnae saqlaq arsanq shiq mor gui-anr nae yaef mor gui keuvni jav mae arlawr. Hawr nae jawrnan janr oeq mir ngae mirnar, yaqguq-eu aryamq arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq-eu tafler-awr nae jav mae arlawq. Khoerkhawf ni shiqmawr geuf-awr nae, yaeqmawr geuf ghoeqmawr teuka keuvni mae arlawq, yaqguq aryamq pyeuf mae. Teumirnae nymr hawnoeq deuq khawf yaqguq khawf ni jawr taef-a. Iqnan yaerdawq kawq nymr pannae lavkav nya-or, yaqguq teudeuq ngaeq nya laer-aq, janrnya laer-aq laer, ngar jirteuv ghaq lof-aer pyeuf mawf mya laer noeqler deuq khawf jawr taef-a. Teumirnae kurcawq ma nymr, yaqguq lavkav janrluf-eu aqnyir saqlaqma maqmaer, aqnyir saqlaq maqmaer lawr yawqha navluf yaerdawq kawq nymr nae yaerbof jawrjir ABS oeq jawrjir-eu deuq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae aqyawfmaf yaqguq aryamq aqjox ghoe aqjox puq-awr mawrhaw jeq, aqyawfmaf nae sarkir khaq jeq khawf ngeur-ar ngaeqnaeq laf-euq yaqguq aryamq laer taqdov-awr nae jawrnan janr oeq mir ngaeq mir jawrluf heugar arlawq. Hawnoeq-eu yaqguq yawqha navluf khawf ni kurcawq ma de. Yawqjawr navluf jawrnan oeq mir ngaeq mir nar yaqguq aryamq khawf jav mae laer hawr nae, aqyuif nyir jawr jawrnan nan nar, naqliq 10 laf-awr nae 12 laf keuvni saqlaq lof arjeq guiqlanq dawqmaeq gar khawf ni kurcawq ma arlawq. Yawqha navluf jawrnan nan nar, 10 mawr nae 12 mawr kawv ni hawnya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq nymr lavkav ngar hawnoeq, ma paw nae khawf jawr mirnae ngar ma dawq nae arciv civ aer ma siq arlawq. ကျမတို့အစီအစဉ်ပေါ့နော် ဒီည သီချင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း သက်သေခံခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း နားထောင်တဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းမှာ ဘုရားသခင် တစ်ယောက်စီတိုင်း နှလုံးသားကို တို့ထိပြီးတော့မှ ဘုရားရဲ့စကား ကြားရ ကြားမယ်လို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ သီချင်းက အခက်အခဲတွေကြားထဲမှာ ဘယ်တော့မှ ပြန်မထနိုင်တော့ဘူးလို့ တွေးမိပေမဲ့ ဘုရားသခင်က ကျမတို့အသက်တာမှာ ဒီထဲမှာပဲ မထားဘဲ အမြဲတမ်း ဆွဲထူပေးပြီးတော့မှ နောက်တစ်ဆင့်ကို တက်လှမ်းစေတဲ့ ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အခက်အခဲတိုင်းထက် အခက်အခဲတွေထက် ဘုရားက သာ၍ကြီးမြတ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အခုန သက်သေခံသွားတဲ့ အဖပေါ့နော် သူက yaerdawq kawq nymr ဒီကျမတို့ yaerdawq kawq nymr ကနေ ကျောင်းဆောင်တက်နေတဲ့ ကျောင်းသား ကျောင်းသားဖြစ်ပါတယ်။ ဒုတိယနှစ်တက်နေတဲ့ ကျောင်းသားဖြစ်ပါတယ်။ သူ့ရဲ့အသက်တာထဲမှာ မပျော်နိုင်ဘူး။ ဘုရားက သူ့ကို ကျောင်းဆောင်ကျောင်း သွားတက်ပါလို့ ဘုရားအသံ သူကြားပြီးတော့မှ ရောက်လာတဲ့အခါမှာ အခု သူဒီမှာတက်နေပါတယ်။ သူ့ရဲ့အသက်တာ အများကြီး ပြောင်းလဲလာတာကို ကျမတို့လည်း တွေ့ရပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီမှာကြည့်တဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဗမာပြည်ဖက်ကဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် ကြည့်နေတဲ့ တစ်ယောက်စီ ဘုရားခေါ်လို့ ဒီ yaerdawq kawq nymr မှာ လာပြီးတော့မှ ကျောင်းဆောင်တက်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ခေါ်ဖိတ်ပါတယ်လို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ လာတက်လို့ရပါတယ်လို့နော်။ ပြီးတော့ ကျမတို့အစီအစဉ်မှာ ဒီညကတော့ yaerdawq နားစားတော်ကို အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ 7 နာရီခွဲကနေ 8 နာရီခွဲ 9 နာရီထိ။ ပြီးတော့ မနက်ဖြန်ညလည်း ရှိပါတယ်။ ဆရာ အဆန်လို့ ခေါ်ပါတယ်။ သူ့နာမည် 7 နာရီခွဲကနေ ကျမတို့ 8 နာရီခွဲထိ ရှိပါတယ်။ ကြာသပတေးညကတော့ လူငယ်အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ လူငယ်ပေါ့နော် သူတို့လည်း ဒီမှာ ကျောင်းဆောင်ပြီးသွားပြီးတော့မှ လူငယ်အစီအစဉ်မှာ သူတို့ရဲ့ လူငယ်ဘဝမှာ ဘယ်လိုမျိုး ဖြတ်ကျော်ခဲ့မှ ဘယ်လိုမျိုး ဖြတ်သန်းခဲ့လဲဆိုတဲ့အရာကို ကျမတို့ ဒီလူငယ်အစီအစဉ်ကနေ ကြားနာရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကြာသပတေးညလည်း ရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ တနင်္ဂနွေနေ့က ဆရာတို့ အကျယ်ပေါ့နော် ဆရာတို့ ဒေါက်တာ အကျယ် 10 နာရီကနေ 12 နာရီထိ ကျမတို့ အတူတကွ ချီးမွမ်းပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ တနင်္ဂနွေနေ့လည်း တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဆက်ပြီးတော့မှ ကြည့်ရှုမှ အားပေးမှ အကြံဉာဏ်ပေးပါလို့လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီတစ်ပတ်လုံးလုံးလည်း ကျမတို့ ဒီည စပါ မနက်ဖြန်ည ကြာသပတေးည တနင်္ဂနွေည တနင်္ဂနွေနေ့ကတော့ မနက်ပေါ့နော် တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Teumirnae yawqha navluf arlawq Miqyaer, yawqha navluf nymrcif nar yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq gar tiqkawv lof joer lof-aer nyir sawq civ saqlaq arsanq, oeqmir ngae mir nar yaqguq aryamq hawr nae jawrnan ngae nan nar, aqda saqlor arjeq lawr guiqlanq dawqmaeq gar yawqjawr navluf cantae nae hawnaeq laf yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Heujawr khawfni parjav mae laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Heugar nae nar arlawq, nymrcif Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae maeqlar laer laeqhmq taq-eu saqlaq ma nae bimawr joer ma arlawq. Teumirnae nymr aryamq nar, saqlaq ma-anr hawjeq narhaq ma arlawq. Saqlaq ma-or, dawqcawq puq mar de. Dawqcawq puq mar de. Garmanr kaq-anr nae jawr nymr nar saqlaq ma lawr hawjeq yawqha tsawrmyanr hawr-eu arjeuq arca hawr nae aqjeq mrnuq le laer jeq ter aernaeq laf saqlaq ma de. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Saqlaq ma niqniq-anr khawfni-aq guiqlanq huiqma arlawr. Arlawr nawqha ma dawq ngaeq-eu teu yamawr ngae yawlar-eu laer-aq, pirbaq dir laer maqsiq, cir laer maqsiq jeq jeq ngaeq gar teugar or. Yawduima-aer laqkhaq caer lar nya arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma heu-aq, Miqyaer-euq lafsawq aqduimaf-anr bifnaeq taq-euq arlawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq yawqghaq navluf-anr khawf nae-aq, dawqcawq puq ma arlawr. Myavmyav ngar พิธีกร geuf mirnae lawr arlawr, tiq laer toeq naeqlaf de laer aer-eu heu nymrcif aqyawf shuiqshuiq-aer nya aqyuif aqnyir deuq nga gar, aqduimaf naeq-aer lawr yaerbof yaerdawq zmq-awr nae yur-awr nae lawr, heujeq ghaq yabif le-eu baqda mirnae arlawr, yawshuif shuif-aer ghaenya. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq yawtsaef tsaef mirnae lawr, yawqha-euq mawrdo yawqha hawsav de arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq iqnan-aq teunav nar maqtsaef nya ler laer noeq gar nae uqcif paw yuf yuf jawr nga caef ngeur ni jav laer ghae-aer jav nya nya teu arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf arlawr, yamq law tsaqni gharduq aqduimaf ya lavsav nga lawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq huiqma saqlaq ma nini-awr de laqkhaq caer mir-a arlawr, nymrcif ya dzoer-euq lawr arlawr, yawqghaq navluf naeq-aer ya dzoer-euq maeqhu pawle gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar mawf mir-a de arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae ghaq yurgeuf ngae tiqjawr arlawr, Miqyaer nae aqduimaf-anr bisheuq ghae kar-eu arlawr, ngar jir ni laejae ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq jir ni ngaq-anr ghaq caw bifnaeq laf-eu lafkhoer guiqlanq shar caw naeqlaf de arlawr, ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, mirtsaq khoertav muiqdzaeq dzaeq-eu jeq par jav law khawf ni-a, nawq-anr muiq-eu gar maqkeuv-a. Mirtsaq khoertav poeqdzaeq dzaeq-eu par jav law khawf ni-a, nawr lof-aer poeq-eu tiqjeq-ir maqjav. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawr muiq-eu dzaq-eu muiqdui dui-eu ghaq-eu zaq laer ngamaf-anr aqkawq-aq bif-awr nae sheuqghae bosav naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq lafkhoer ngamaf ya dzawgeuf-eu laer ghae-eu, ngaq ha daefzir-anr bimuiq bipar lar-eu laer ghae-eu shaqzanq heu, aqjeq aqjox-aer nga laer Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ngamaf-anr par maeqnaeq laf siq. Dzawgeuf nyani gharduq yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf. Hawr-eu ghaq ya yurgeuf-eu aqbur khoertav maqaer, Miqyaer-or, nawr jawr nae maeqnaeq laf lawr. Yangaeq yatmr-eu yawqdawq navluf Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngar ghaq yur-awr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ghaq biflar nar ngar guiqlanq dawqmaeq lar-euq maqngeur de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni-a, ngaq nae ghaq za-eu jeq lawr, arlawq, aqduimaf-anr ghaq biflar-eu jeq pyeufle ngar ghaq yurgeuf-eu nar, heugar saqlaq lof-aer jeq nae bofdov taq-euq yaerbof-eu jeq lawr, yaerbof-anr nae yur-awr guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawrdov taq-euq pardmq pyeuflar arlawq. Yaerdawq khawf-eu tif laer heugar aqduimaf-anr mawrlar-eu lof-aer arlawq. Yaerdawq khawf-eu tif laer aer-eu heugar hmq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, ngar dzawdeuv 35 yale arlawq, garkawv 35 heu daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq laer aertaq nga arlawq. Pardmq gar hmq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-anr haeq laer kurcawq mawf nya arlawq. Heugar mawrlar-eu lof-aer yaerdawq khawf nymr oe nae zeurle nya mae arlawq. Heujeq saqlaq deuq aqyuif aqtsu deuq maqngeur nar zaqguq-anr maeq-eu lor, yaerbof yaerdawq siqnya mawf mir-a or-e, aqyawf kawv yawf aqjox aertaq nga laer yawduir ma-aer, khoerkawv maqaer khoerkawv maqaer ghawqmya gar nae saqlaq lawr jeq uiq taq-ar nae aqduimaf ghovshaw nyani gharduq yawluiv luiv-aer janr taq-euq pardmq pyeuf nga arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma arlawq. Pardmq-eu hmq-eu gar yaerdawq khawf nymr gar bae anq mae laer lawr arlawq. Maeqhu pawle tsaf ma arlawq, daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq yaerbof ardeuv nar 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 17-anr nae geuf yurtaq le arlawq. Heujeq yaerbof ardeuv uqdzan hmq-a lawr. Daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq laer aer ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq-aq jov noeq lar lawr maqsiq. Ngar ghaq teukawv yabif-a de laer yasiq nya-euq arnan-anr nae, Aqda Miqyaer-or, ngar aqjox janr paq nga heu laer, ngar aqjeq laer ghaq bi yurgeuf-awr nae aqjeq laer ghaq bibif-eu ghae le laer Miqyaer-anr guiqlanq shar yaerbof gui arlawq. Laer aryamq landaeq ni zmq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq laer aermawf nga heu, aqjeq laer maeqnaeq mawf nga laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha-euq nuinoeq-aer nae noeq-aer nae-aq shaqzanq baqdanae muiqlar parlar-eu laer-aq maqnoeq dov coer-a khoer. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf beu myaqmyaq shaqzanq maqtanq puq mawf mir-a lawr. Yawcuiv maqaer yawnyir maqaer shaqzanq laer aer-eu teu-aq, yaler-eu jeq maqngeur nya, lafsawq maqngeur nya lawr. Arlawq aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq hawkhaeq-eu hmq nga aer ma, yawduir ma zanqler paq-aer ghae-eu daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq jeq aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawq. Ngar jir dzawgeuf-eu lafkhoer arlawq ghaq khar za-euq lof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Ngaq nae ngaeq-eu heu, heulof heulof nmr ghaq nya nyir saqlaq ma-awr laer nar aerkhof lef nya mae arlawq. Ngar jir dzawlanq ka ma laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma de aqyuif aqnyir deuq-or. Ngar ghaq khar za-euq lof-aer lawr. Yawqha nae ghaq za-eu jeq beu aqcawq-anr ghaq bif nya mir-a lawr arlawr. Teumirnae ghaq khar za-euq lof-aer nymrcif aqyuif aqnyir deuq-anr jir ni ghaq bif mawf mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer arlawr, ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf le. Aerkhawf ni ardanqbae dawq saqlaq lof-aer jeq haeq laer zmq taq aqyuif aqnyir deuq-aq, shaqzanq keuvle ngae arlawr, lavtsaq nya nar tanrjoe maqngeur-eu muiq-eu cawq pyeuflar nya jeq. Shaqzanq keuvle ngae lavtsaq nya nar, tanrjoe maqngeur-eu muiq-eu cawq pyeuflar nya-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq keuvle ngae tiqjawr tanrjoe aqjox pyeuf nga aernar, aqduimaf nuisar of-eu jeq khoer shaqzanq khoer nae bikhoeq mir-a lawr. Shaqzanq khoer nae tanrjoe bijoe geuf mir-a lawr. Shaqzanq khoer nae aqduimaf-anr noeqshaq noeqkaf noeqshir nargawr ghawq gawr bawlar mir-a lawr arlawr. Teugar bae tanrjoe laer sawr nga lawr, ngar jir gaqtsaq mir-a. Shaqzanq teu keuvle ngae tiqjawr or ngaq-anr tsawrhaq nae tsawrjoe joelar-eu navmaqtser arlawr deuqlar-eu laer-aq, arlawr. Aerkhawf ni-aq lavtsaq nya nar aqyuif aqnyir deuq muiq-eu cawq pyeuflar nga laer heulof-aer aertaq nga arlawr. Nar, 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer, nymq-mr ngamaf tiqkhaeq-eu lafkhoer yadaq luf-eu pyar-sawv ni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciqcaev nya-eu myaq duidui-awr mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf-anr biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aertaq nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, ghaqkhaer Pawrluv nya-eu shaqzanq heu aqyawf-eu daefzir lafkhoer keuvle-eu shaqzanq khoer-aq, pyar-sawv ni ghae-eu shaqzanq pyeuf nya jeq. Nymr nawr maeqhu paw-anr mae arlawr. Pyar-sawv ni ghae-eu shaqzanq aer khoer ghaqkhaer Pawrluv gharduq aqjox ghae nga laer lawr. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq zaq khawf ni-aq lawr, aqyuif aqnyir deuq, shaqzanq yadaq mae. Arlawr, ngar yawzaq-anr ngae yagaq-eu garkawv nar, aqyuif aqnyir lawrcif zaqdeuq lawr, arlawr, lawrcif-eu zanrgar tawqluf-eu deuq, lawr-eu saer-eu paw maqlawr coer nya or-e, shaqzanq nargawr ardzaeq-aer myaq nya laer, Yeqsur geuf-ir-awr Kali geuf-aer nae shaqzanq-eu buq-ir gharduq geuf-ir le laer, arpyar daq-ar nae geuflar-eu jir ghawqmya ghaq jawr-a. Ngar yamawr-euq aer ma, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq, heugar aertaq-euq Miqyaer-euq zaq khawf ni-aq, shaqzanq yadaq-eu mae laer byacaevni aertaq nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe garkawv uqdzan aer lof-aer, daefzir lavmuiq lavpar-eu shaqzanq arlawr, Miqyaer teu shaqzanq zmqzmq-aer aqduimaf-eu daefzir-anr lavmuiq lavpar nga arlawr. Aqduimaf yaerbof lafkhoer arlawr, ghawqmya ghaq-eu garkawv Miqyaer bof-anr taq, Miqyaer ngaeq-anr taq. Aqgeu ghaq aqjeq shaqzanq aqjox yadaq nga laer arlawr, ngar nyiq ghaq smr ghaq garkawv yurlaf ma arlawr. Ardanqbae ghaq nar, Yorsaev, Yorsaev nar Yaqkov-euq zaqyo arlawr, aqnyir nyir saqghaq, aqnyir nyir saqghaq pyeuf-eu la yawbae-aq arlawr. Aerkhawf ni-aq, aqyawf binyaef ghae-awr shaqzanq heujeq aqyawf ardov deuq nae bi anq ghae-aer nae hawr-eu aqyawf aqnyir tiq ghaq par jawrle-a siq arlawr. Teumirnae aqyawf bu aqnyir nyir saqghaq maqpar pyeuf-eu nga lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, Yorsaev-euq daefzir arlawr, aqyawf maernmr 12 ghaq jawrgar nae yawqbeu 12 ghaq tiq ghaq mae lawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Khoer ghawqmya, ghawqmya ghaq-anr bae laer aqjox-aer paq nga. Maernmr deuq yawmyaq mirnae lawr, aqda ghaq nar Yorsaev-anr taef-aer gaq mirnae ardov deuq-aq yawr bae myavnav nav-eu lor, iqtsaq-ar lor laer, nuikhanr maqshir-eu lor laer, ghawqmya jeq yatanq puq-aq arlawr. Irkanr jawr ngae khawf ni-aq shaqzanq yadaq arlawr, Yorsaev. Yawqha-euq yawfjir-euq baqdanae, ardov deuq baqdanae arlawr. Nar, myavnav nav-eu baqda mirnae, heugar arbar hmq mawrlar lof-aer arlawr, ardov deuq bu bawqdzaq-awr bawqtov tov-awr nae, zaq heughaq jawrjanr nae lavbyov dzae paq nga, lavsaef dzae paq nga laer bawqtov tov maeq lawr. Arlawr nar sheuq-eu, heujeq, aqyawf ardov deuq jawrgar-anr hawqcu pi ha-ir laer yawqda nae aernaeq nar yawfjir pi ha-ir nar beu, duqkhanq-anr nyaef-anr, lawduq-anr nyaef-anr, aqcawq-anr anqnaeq laer ghae-aer ghawqmya jeq yadaq maeq lawr lawr nar, cawq yaqkhav geuf-ir, cawq yaqkhav par geuf-ir khawf ni-aq, aqbur nae parbi jawq laer lawr. Arlawr hae, ghawqmya jeq-eu shaqzanq aer ma, aqbur nae parbi jawq nar kawq parbi dawv, kawq-eu lafkhoer khawf parya, shaq-eu jeq parya daq arlawr, yawsar sar ya jawr laer nar maqngeur dur, kawq-eu kuv lafkhoer-aq arlawr. Nar hae aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev-eu daefzir-anr mawrlar-eu nar, aqyawf-eu daefzir teu yawmuiq gar dur, aqda lafkhoer, aqda aqma jawr-eu lafkhoer yawmuiq-aer daefle gar dur khawf ni-aq, shaqzanq khoer aqyawf tiv-anr aqyawf geuvni jav nga. Nar yatanq puq nga. Nar Yorsaev-anr ngar yaler-eu tiqjeq nar arlawr, khar keuvle-eu shaqzanq-anr aqyawf dzeur-ir nya. Khoer-aq Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, aqyawf daefdzeur nya. Arlawr aqyawf nae zataq-euq lafsawq khoer Miqyaer-anr ghoe-awr nae zmq-eu Baqda mirnae khawf ngeur nga laer khawf mawrlar mae arlawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq Daqyeqlar hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq arlawr. Daqyeqlar hawr aqyawf-euq cawqdeuq, Daqyeqlar nar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zaqguq pyeuf mae lawr arlawr. Nar Baqburloq deuq nae zaqkhav bigeuf-eu laer binyaef ghae jir nar beu hae. Zaqguq deuq khoer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zaqguq deuq daeqgeuf-awr nae muiqdzaeq dzaeq aqyawfmaf-euq yaer bigeuf-eu laer tser ngae tiqjawr, Daqyeqlar hawr aqyawf cawq nar beu yawqha-eu yawfduq yawqha jav mae lawr-euq ngar, ngamaf nmr-aq, maqshawr-eu dzar maqdzaq laer lawr. Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq taef-aer mr ma laer, heulof aqyawfmaf arpyar daq mae lawr. Nar, เหตุและผล laer aer nga aqcawq nar, aqcawq dawq nae nar เหตุและผล yur nae, ข้อเสนอ hmq bae-eu, ngar ghawqpaf ghawqnyoer taef-aer heumyav heumyav nan dzaq haw-awr nae, hawr-eu heugar shaqjir taef-aer bidzaq-eu, heudeuq naeq-aer laer ciqcaev haw-awr nae khoerngae hawr-eu, nawmaf aer-eu lof-aer janrcaw ma laer เหตุและผล heulof-aer janrnaeq ngae tiqjawr pyeufler mae arlawr. Aqyawf dzar maqshawr-eu dzar maqdzaq ni arlawr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer aqyawf dzaqdzaq dawrdawr nae tsergeuf mae arlawr. Nar pyeufler-aq, nar teu taef-aer maqngeur ni, Sanqpaq-anr uqduq maqtanq nga laer jir ni, parbi nyaef, Sanqpaq-anr muir nga laer jir ni, myavnav nav-eu deuq nae parbi nyaef arlawr. Nar, arlaq dzaqshir kuv-awq bi biq ur laer ghae-aer, yashaq mae lawr, yadaq mae lawr. Haeq gar hawngae tiqjawr, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer zif nga laer-aq, shaqzanq jeq maqpuq ni, maqmawr ni-aq, maqngeur ngaq. Miqyaer lafkhoer jan zif-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer-euq gar mr ma laer laejae-eu tsawrhaq khawf ni-aq, shaqzanq teu yatanq puq nga. Tiqtiv sar-ir tiqtiv yatanq puq nga siq, tiqjeq dzer nar tiqjeq dzer, tiqjeq dzer nar tiqjeq keuvle laer yatanq puq nga siq arlawr. Nar yaerbof yawshuif lafkhoer-anr nae aqduimaf siqnya luf-eu arlawr. Heughaq nar, ghaqkhaer Pawrluv arlawr, aqduimaf siqnya luf-eu ghaqkhaer Pawrluv arlawr, aqyawf nar beu yaerbof yawshuif heu 12, 13 pur aer ghaq aqyawf nae bof mae lawr, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof heudeuq arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv dzeurlaf ngae-aq, aqyawf Miqyaer-anr jan-aq. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr maqtanq puq ngae lawr, Sawrluv laer kur maeq lawr arlawr. Sawrluv laer kur-eu lafkhoer, yawduirma-aer Yurdav-euq zanr aqyawf tawqzif taq-ar nae yawduirma-aer laejae maeq lawr. Aerkhawf nae Yeqsur Kali-anr tanqpuq nar aqyawf tiqpov taef-aer daefpov daefpar-awr, arlawq, Miqyaer gar mr-eu paw laejae lar. Arlawq, uqshoe 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aqyawf pyar sawv ni ghae-eu shaqzanq khoer, arlawq, aqjeq aqjox-aer nga laer heugar mawrlar-a iqnyir deuq. 2 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 23-anr nae 28 lafkhoer lawr, 23 heu, heu-euq maeqhu ghawqmya jeq javlar ghaqkhaer Pawrluv, aqyawfmaf heulof-aer ghae lavlaf nga jir heulof-aer ghae ma, aqyawfmaf heulof-aer ghae lavlaf nga jir heulof-aer ghae ma laer heulof-aer aertaq-euq arlawq. Aerkhawf ni-aq, ngar haeq laer arciv khoerdeuq-aq arciv dovtsaev yaf le arlawq. Aqmyanni aqyawf pyar sawv ni ghae shaqzanq khoer aqjox ghae gar aer nga laer bimawr larni gharduq, heumyav taef-aer yurlef-euq ghae le arlawq. Teumirnae aqduimaf hawlar kar-euq ngar tiqpov guihaw ma de arlawq. Aqyawf-euq pyar sawv ni ghae-eu shaqzanq khoer aqjox ghae nga laer lawr. Ghaqkhaer Pawrluv nya-euq maqgui jircoer ni diqlar khovlar-eu gar yadaq-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq myav maqtser kuv-anr ya urmyaq dzaeq-awr, shirtaw taeqni khawf ghawqmya pov daq haw-euq ma jeq arlawq. Aermawf nar, maqgui jircoer ni diqgar diqlar khovlar gar yadaq arlawq nar, shirtaw taeqni khawf ni-aq ghawqmya pov daq haw-euq arlawq nar, ngar Yurdav tsawrhaq nae 39 laf diqnaeq laf-eu gar ngaq pov keuvni yadaq-euq ma jeq. Yurdav-euq zanr nar 40 laf diqkeuv nar tavlaer ya naq-a maqpar ya diqtsaf jir-euq laer sawr-aq. Aerkhawf ni-aq 39 pov keuvni beu 40 maqbyan mae par diqtsaf nya nya siq lawr. 39 laf diqbyan nar naq-awr, tiq nyiq smr laer 39 laf par diq pov nga, ngaq pov byanni daq ma jeq arlawq nar, darkawq nae daelar-eu gar khawf smq pov yadaq-awr, khaqlo nae biqlar-eu gar tiqpov yadaq-eu uqtaf, lawqcawv-ir-awr smq pov yashaq-awr, tiqnan tiqmir iqmalavshav-euq lafkhoer yajawr-euq ma. Maqjav siq de iqnyir deuq-or arlawq haeq garpar jav-ar siq. Gar maqmyanr kaq-anr garma dov-ir-eu ircuf huiq-eu gar guvkhar za-eu, tanrjoe-anr guvkhar za-eu, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr guvkhar za-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr guvkhar za-eu, meuq-eu lafkhoer guvkhar za-eu, bawrtsanq bawrdanr-anr guvkhar za-eu, Iqmalavshav-euq lafkhoer guvkhar za-eu, aqyuif aqnyir janrgeuf-eu deuq-anr guvkhar za-eu, heudeuq-anr yadaq-euq ma. Dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khanqlanr taef-aer maqngeur, garmanr lor maqsiq nya tsawrhaq-anr lor, khanqlanr-eu shaqzanq heudeuq-anr ghaqkhaer Pawrluv yadaq-euq arlawq. 27 lafkhoer, laejae-awr gar mr-euq mirnae, ghaqdoer doer duidui-awr maqmyanr kaq-anr maqya yufdaef-eu uqtaf, ghaqdoer doer duidui-awr maqmyanr kaq-anr maqya yufdaef-eu uqtaf, hawq maef-awr ircuf maef-eu hawr-eu ghawqmya pov maqdzaq maqdawr ni dzanq-euq ma. Yawgav gav gav-aer nermyawvni khawf yashaq haw-euq ma. Lafnyir paw heudeuq-anr yadaq-eu khawf uqtaf, Kalizaq armur dawqtawvluf-eu gharduq khanqlanr-eu jeq khawf yawqnan navluf ngaq-anr uvtaeq luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr gar laejae-a. Heugar aqyawf-euq khoertav keuvle-eu shaqzanq teu aqduimaf heugar geuq gar ya narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gharduq mr-eu baqda mirnae shaq-eu zanq-eu jeq khoer aqyawf khoertav keuvle-eu. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv heudawq par zmq nga tawq. Pyawrsawf ni ghae-eu shaqzanq, pyawrsawf ni ghae-aer shaqzanq jeq heudeuq-aq, pyawrsawf ni ghae-aer shaqzanq. Aqyawf-euq ภาษาอังกฤษ tiqdawq nar focus laer aer mae lawr. Tsaqtsov hawtsov taq-eu maqngeur nar arpyar, jeq lawr aqduimaf aqkaq dawq nae nar beu, hawtsov taq-eu jeq khoer-aq, aqhoer baf arlawq heugar aertaq lof-aer, mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf-anr biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma laer heulof aertaq ma arlawq. Mqmaq maqbyav yarzir zif-eu yawshaef khanqsaer gharduq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq heu aqgar nae lar-eu jeq-aq, yawqghaq navluf narhaq ma. Shaq-eu zanq-eu jeq heu aqduimaf, aqnymr nawr aqjox-aer daq aqjeq daqluf-eu maqsiq lawr arlawq, aqjeq-anr tanqpuq luf-eu maqsiq. Ngar lof-aer nar, aqnymr ngaq-euq nuima lafkhoer shaqzanq mrluf-a arlawq. Heu-aq yawqghaq navluf guiqlanq bishar caw mawf mir-a arlawq. Ngar aqnymr ngaq-euq nuima lafkhoer shaqzanq mrluf-eu tiqkawv javle aqyuif aqnyir deuq-or, ngaqma jawrshar landaeq ni maqdov-a arlawq. Guiqlanq bishar caw mawf mir-a. Iqnan heugar maeqlar-euq maeqhu khawf ni-aq, ngaqma naeq-aer ngaeqcawq ma arlawq. Nar-eu laer myav bu-eu laer yagaq ngae arlawq. Aqdui ha zaq pyeuf-eu deuq nuima-anr haeq laer moeqcoeq khoer cuf-eu yeuqdzer lof-aer laer yeuflar nya arlawq. Nar-eu laer myav bu-eu laer yaghaq teu-aq maqmuiq nya le laer, aqjeq aqjox janr khawf dui mya le laer, nyiq nan maqmuiq lar nar, tiqnan maqmuiq laer heulof ghae nya laer, heulof yagaq ngae aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer yawshaq nya. Aqnymr ngar guirdeuv deuv luf-eu aer ma lawr. Aerkhawf ngar Miqyaer lafkhoer nuisar za ma aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Heulof aer nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer heu tiqkhaeq tiqyamq nga laer arlawq, ngar jir noeqtmq khar za ma. Aermawf-eu nar beu, shiqshaq mawrdo piluf mir-aer heulof yagaq ngae tiqjawr heulof ghae lar nya laer aermawf ma lawr arlawq. Aqduimaf lawr aqgeu jeq-eu shaqzanq aqgeu jeq-anr tawq surluf le arlawq. Teumirnae aqduimaf ya caw tser lar nya-eu shaqzanq heu aqgar nae lar-euq nya laer lawr. Nar ngar yawqhar yawqha-euq daefzir lafkhoer caw tser ngae tiqjawr, shaqzanq heu-aq nyiq gar nae lar nya nya aqyuif aqnyir deuq nyiq gar. Tiq-aq, aqcawq-anr nae, aqcawq-anr nae, arlawq. Uqshoe ghaqkhaer Pawrluv beu aqyawf Miqyaer gar mr baqda mirnae aqcawq nae laer bijanr bijanr-aer yadaq-euq baqda mirnae aqcawq-anr nae lar-euq shaqzanq pyeuf mir-a lawr. Arlawq, aqcawq-anr nae lar-euq nar, sarsuq ni yawqha jawrgar aqcawq aqdui-anr myavnav nav-ar nae, yawjeq majeq yaqguq zaqdeuq nar beu, nawr ngaq navmaqtser cav khoerghaq-euq nawq-eu yaqkhaq ngar mawf nya laer haeq heulof ghae-aer nae mqsir siq-aer gardzaq garkawv lavdov-eu khawf ni aqcawq-anr nae lar-euq jeq pyeuf mir-a lawr. Maqngeur nar, heu aqsur muiq muiq mirnae ngar tsawrjeuq yajeuq ler nga laer, heu khawf ni aqcawq-anr nae lar-euq shaqzanq pyeuf mir-a lawr. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq-aq shaqzanq heu aqgar nae lar nga nar aqyuif aqnyir deuq, yawqhar yawqha-anr nae, yawqhar yawqha-anr nae, dirdaq-aer yawqha nae bipyeuf lar-eu shaqzanq. Arlawq, yawawq awq laer aqduimaf ghovshaw nya-eu shaqzanq heu yawqha-anr nae aqjox pyeuflar nga laer, jeq aqbar mawrlar ni gharduq haeq laer aermawf mir-a arlawq. Yawjeq majeq lawrkir-aq, khanqlanr-eu nargawr laer nga, aqnymr-anr aqjeq khawf nargawr pyeuf-ir nya nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Khanqlanr-eu nargawr teu, khanqlanr-eu nargawr teu aqyuif aqnyir deuq yawqhar yawqha nae pyeuflar-eu jeq pyeuf nga. Nawr aqjeq-aer sharnoeq dzeur, nawr aqjeq-aer khanqlanr dzeur, nawr aqjeq-aer guv, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-euq aqcawq ngaq-anr heulof maqmuiq-eu jeq hawdoer lar gar guv laer ghawqmya jeq janrtsaq ma laer noeq ha janrlaeq, mrtsaq ma laer noeq ha mrlaeq laer ghae, yawqhar yawqha nae, arlawq, mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr ni, maqmr paq-aer ghae-eu jeq parmr laer lawr ghawqmya jeq yawqhar yawqha nae lavlaeq-awr, yawqhar yawqha nae lavca-awr, shaqzanq khoer-aq aqsur-anr par keuvlar-eu yawqha-anr maqkeuvlar nya. Arlawq, teumirnae nyiq jeq-anr nae lar nga arlawq, aqcawq-anr nae lar nya-eu shaqzanq hawr-eu, yawqhar yawqha nae bipyeuf lar-eu shaqzanq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar naef saqdaq-anr bae maqdeuv caev-aq de arlawq, naef saqdaq beu khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu jaqmyawf-eu aqda mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae lawr. Heu aqduimaf pyeufluf-eu heu naef saqdaq-eu keuka pyeuf. Arlawq, teumirnae nymrcif ghaq bifmawf-eu nar beu aqduimaf shaqzanq aqgar nae lar-euq la laer yaeqtsaeq tsaeq nya-awr tser mr nya nar, Miqyaer jawrpaw yawkawr kawrma ya of lar nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq, Miqyaer jawrpaw maqof larni, aqmyan heulof taef-aer ghae mir-a, heulof taef-aer ghae mir-a, aqjox nya laer aqduimaf noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav nar laer cawqtoeq cawqtoeq toeq taf toeq toeq taf toeq laer ir-eu taef mir-a. Arlawq, teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma. Arlawq, shaqzanq heu daefzir-anr aqjox-aer lavmuiq lavpar nya la hawr. Shaqzanq heu aqduimaf-eu daefzir aqjox-aer lavmuiq lavpar nya-eu jeq-a. Arlawq, irkanr bawjawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf ngaq naeq-aer sharnoeq caw naeqlaf de arlawq, dawq ngaeqngaeq-eu yawkawr maqsiq, yawmyaf maqsiq arlawq, ngaq-euq taqma car nar hawluf mir-a. Arlawq laer, ngaeq nar ngaeq ghae-eu laer lawr, aqyuif aqnyir deuq heulof mir-a. Arlawq, teumirnae arcuiv aernoeq naeqlaf de, aqjox ngaeq nmr ghaq nga heu, aqjox janr nmr ghaq nya, tersar aqjox nmr ghaq nya laer lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae shaqzanq heu daefzir-anr aqjox-aer lavmuiq lavpar nya-eu la arlawq. Gar saqlaq lof-aer jeq nae ghaq biftaq gar bae ghaq zawr zalar nya arlawq. Shaqzanq jav-eu baqdanae Miqyaer-anr bighoe-eu laer mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer teu aqnmr laer nga lawr. Shaqzanq teu-anr aqkawq bif nae aqduimaf daefzir bipyeuf lar-eu khoer-aq, aqyawf jawrpaw sheuqkhof laf-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Shaqzanq jav-eu baqdanae Miqyaer-anr bighoe-eu laer mae laer lawr. Arlawq nar shaqzanq keuvle ngae tiqjawr Miqyaer siqnya-awr yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Shaqzanq khoer-euq lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer. Arlawq, ngeur-awq ngeur-a teu, ngeur mir-a arlawq. Shaqzanq khoer aqdui lafkhoer keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-or laer aqduimaf sharpov ngae, aqjeq baqda mirnae heulof pyeuflar nga laer Miqyaer laer byacaevni panmawr naeqlaf mir-a lawr. Nar aryaer huiq khoer-aq Miqyaer panmawr naeqlaf ngae aqdui hageuf ma laq? Heu hmq nga aryaer huiq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer heulof aertaq arlawq. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq aer-eu yawqghaq yawq maqpar ngeur nga lawr ma, aqduimaf nga lawr. Aqduimaf nga lawr. Miqyaer aqduimaf-anr bimuiq bipar lar-eu gharduq arlawq, shaqzanq bi keuvle-euq khoer-aq, aqyawf-anr bi sharpov-eu, aqyawf-anr bi gaq-eu arlawq gharduq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqduimaf-eu daefzir lafkhoer, ngar shaqzanq mrluf-eu heu, ngaq-euq nuima lof noeqshaq luf-eu heu, ngar heulof pyeufluf-eu heu, aqjeq mirnae nya laer, aqduimaf yawqhar yawqha tser mr peuq nar, ประเมิน laer nga lawr, ประเมิน peuq-eu nae tser mr peuq nar, shaqzanq teu beu aqduimaf-anr bimawr-eu jeq pyeuf-awr nae, aqjox-aer bidaef davlef nga laer, dzoeqdzaq bimr-eu bimr-eu garkanr tiqjeq-aer pyeuf nya. Uqshoe aer-eu lof-aer, tanrjoe maqngeur, muiq-eu cawq pyeuflar nya. Aqkar nar ngar heulof maqpar mr ma de, ngar heulof mr davlef ma laer maeqnaeq laf-eu lawr. Heulof aer nga laer-aq, tiqbyan tiqlof perfect lar mae laer heujeq dzaq-anr aer-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqyawf kawv yawf-eu shaqzanq teu aqduimaf ardzae-aer noeqshaq dzae nar khawf ni-aq gardanr maqtsoeq nya arlawq. Teumirnae Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 gar aertaq-eu lof-aer, aqduimaf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq ma. Ngar jan ma nymr ngaq-anr hawluf-eu heu, nuima lor lafma lor laer daeqnaeq laf-eu 130 ghaq, 131 ghaq-a nar, aqnymr ไลฟ์สด gar hawluf-eu 62 ghaq gar dovlar-eu lof-aer nar aer ma. Aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq mae laer ngar jan ma aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-anr gaq-eu baqda mirnae, haeqgar nymrcif ghaq bif-eu gar aqduimaf haw laer dawqluf nga lawr, nar nymr jir hawluf nga lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-eu gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer Miqyaer dawqma sarjax pyeuf-a aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nae ngaeqtaq jeq ya pyeuflar. Teumirnae aqnymr nuima lafkhoer shaqzanq mrluf le laq? Ghaqkhav lar-awq, Miqyaer jawrpaw khof lar-awq laer ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Nar, daefzir muiqlar parlarni aqdui aqjox-aer yajanr la-awr. Aqdui aqjox-aer yajanr la? Aqdui aqjox janr paq nga. Ngaq-euq daefzir heu muiqlar parlarni ngar aqjox janr paq nga. Arlawq, aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu ngar jir dzawgeuf ma aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Heugar aertaq-euq tiq-aq, Kali-euq saevdzeuf saev-awr dzeuf-eu arlawq. Kali-euq saevdzeuf saev-awr deuq-eu arlawq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 3-anr nae 4 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir deuq. Khoeruqtaf, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer or coer lar-eu mae laer siqnya-eu ma. Daqcoer or coer-eu baqdanae jancoer ghoe coer lar-eu mae. Jancoer ghoe coer lar-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Jeq aqyuif aqnyir deuq, dawqdzmr dawqtaef jav mir-a lawr, tiqtaef tiqtaef tiqtaef. Arlawq, Kali-euq saevdzeuf saev-awr dzeuf-eu heu aqjox taf nya haw. Aqyuif aqnyir deuq taf duidui-a. Arlawq, Kali-euq saevdzeuf saev-awr dzeuf-eu, Kali, Yeqsur Kali arlawq, haeq bala heu siqbeu aqduimaf Yeqsur Kali daefle-euq arnan noeqmawr-eu aryamq pyeuf nga. Nar Yeqsur Kali khoer daefle nar sanqpaq geuf-awr nae, prophet laer uvlanr uvlanr-aer dzaqkuir dawrkuir lof yajawr-euq maqngeur-a. Aqduimaf-euq sanqpaq guv ciqciq-aer caevcaev yashaq saef gar yadaq. Ghawqmya jeq haeq lof yashaq. Gar mr danqbae ngae jir ni, shawqseuv ni mrnya-euq jir maqngeur ya. Lafcoeq lar-eu jeq jav, ghawqmya jeq jav. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr aqduimaf dzawgeuf-eu arlawq, aqduimaf dzawgeuf duq pyeuf-eu, heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, dzawgeuf duq pyeuf-eu, zawr duimaf-aer muiq-eu tiqjeq-aq gaq-eu. Kharmr kharshar-eu kharngaeq-eu tiqdawq, Yeqsur Kali-anr siqlar ghaq aqyawf gaq-eu jeq anr-a laer siqlar. Gaq-eu jeq anr. Yeqsur Kali-euq saevdzeuf khoer aqjeq-a lawr laer nar, gaq-eu jeq khoer mae aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, gaq-eu jeq. Gaq-eu jeq. Gaq-eu jeq-eu maeqnan-aq yawqjeq navluf, gaq-eu jeq maeqhu yawqjeq navluf ghaqler-eu mae laer aertaq lof-aer heugar aertaq-euq arlawq. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma jeq. Yeqsur Kali gaq-eu jeq-anr aqdui za dzeur-eu nar aqdui laqkhaq caer ma jeq. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer lar, or coer lar, arlawq, daqcoer or coer-eu baqdanae jancoer ghoe coer lar, arlawq, jancoer ghoe coer-eu baqdanae noeqtmq jeq javlar. Byacaevni aertaq. Miqyaer guiqlanq jaceuq-euq ma arlawq. Heu-aq aqduimaf kuirtof ciqdav lef nya-eu dawqdzmr dawqtaef pyeuf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq arlawq ghaq bif ma. Aqnymr aqduimaf shaq-eu zanq-anr lafkhoer jawrluf mir-a laer ngeur nar, yawqhar yawqha tser mr haw-awr shaqzanq khoer aqgar nae lar-euq nya. Aqcawq-anr nae lar-euq nya laf, yawqha nae bipyeuf lar-euq nya laf, aqjox nya laer tser mr siqnya-euq ngeur nar, aqjox khmq paq nga, aqjox lavsav paq nga laer aqduimaf-anr siqlar nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Soeq-aer-eu lof-aer Miqyaer jawr paw ghoe lar kar-eu. Miqyaer jawr paw ghoe lar nae arlawq nar, iqbax sharpyaeq ma de arlawq. Ngaq-euq kuir-anr aqjeq ghae lar maqsiq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq Miqyaer jawr paw ghoe lar-euq nar aqduimaf-euq shaqzanq heu lawr, tiqtiv saq-aer tiqtiv muiqdav lar nga arlawq nar, ghovshaw dzaeqlar nga. Nar heugar par aertaq-euq Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 29 lafkhoer heulof-aer aertaq nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-euq zaqyo-euq saevdzeuf-anr arlawq, aqyawf-euq zaqyo-euq saevdzeuf anrlarni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr tserdov taq-euq mae. Maernmr mawfmya ghaq-anr nae aqyawf-euq zaqyo-anr huqbaw zaqyo ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae laer aertaq nga. Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 29 lafkhoer arlawq, ngar tiqpov par gui maqsiq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq iqbax sharpyaeq ma arlawq, keuka heu aqduimaf maquvlanr nya mir-aer tiq ghaq-aer kawrkawq lar-eu lor maqngeur nar tiq ghaq-aer tov-anr laf-eu lor teu, heulof lar ngae tiqjawr aqduimaf-anr ngaq bae haeq laer oejeq mya lawr arlawq. Aqjox-aer paq nga saqduq laer mya lawr, tiqpov nav lof pyeuflar nya nya arlawq. Teumirnae ngaq-anr jir ni ghaq caw bifnaeq laf de arlawq. Ngar tiqpov par gui ma, Lormav deuvma 8 deuvzaq 29 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-euq zaqyo-euq saevdzeuf anrlarni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr tserdov taq-euq mae. Maernmr mawfmya ghaq-anr nae aqyawf-euq zaqyo-anr huqbaw zaqyo ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae laer aertaq nga arlawq. Heu-aq, Yeqsur Kali huqbaw zaqyo pyeuf-awr aqduimaf nar Yeqsur Kali-euq, aqjox-aer paq nga, Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu deuq lawr arlawq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr arlawq, Yeqsur Kali-euq zaq laer arlawq, aqduimaf aqjeq par keuvle law maqkaq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-awr nae aqduimaf-anr bi keuvle-euq jeq pyeuf-eu baqda mirnae arlawq, shaqzanq khoer aqduimaf daq dzeur or dzeur nya-euq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq saevdzeuf khoer aqduimaf-anr byanlar nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer, miqdzaq nae tser mr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar ngar-a laer Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-anr daefzir-anr keuvle-eu shaqzanq teu-aq, aqduimaf-anr tser mr jeq pyeuf nga. Heugar aertaq-euq lof-aer lawr, marjawv ni ghae ngar laq laer aertaq mya lawr. Awrlawr, heugar aertaq-euq, shuir navmaqtser poeq-eu nawmaf-euq jan-anr jeq khoer yawmar ngar laq jeq, yawmar ngar laq laer ngar mr gui keuv ngae tiqjawr, ngamaf pu-anr khoerjeq teuf siq laer jav, teuf saer laer jav, aqyuif aqnyir deuq-aq, arlawr, jeq aqgan nae laer toeqcuf taq nae lafkhoer beu arsiq yawnav yawner laer mr mae lawr. Yawzaq-anr ngae beu, ngaq-euq yaqma ha naeq-aer ngaq hoq ha naeq-aer laer le le-aer or ler maqle. Aerkhawf ngaq-anr yawmar maqmar-eu maqsiq nya beu lawr, zaq mirnae arlawr. Aqcawq khar or jeq or nae nuipuiv taq-awr laer dae nar, aqcawq beu laer arkawf leuf nar, yawnav nar yawmar yawba nar maqmar laer heulof siqnya nga. Ngar nmr-aq maqpar siqnya ma khoer-aq, aqgan lafkhoer-anr nar yawqhmq nav yawmar mae laer noeq-awr deuvpav har deuvpav deuvpav-anr yawqnuiv nav jaev-anr nae ghofle ma. Nar ngaqma ircuf laer saef-anr nga tiqjawr laer budov lar mae lawr khoer beu. Arlawq, maqmar-eu deuq-aq budov lar, yawmar deuq-aq gaq noeq-ir. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer aqduimaf-anr lof tser mrluf nga. Aqduimaf daefzir heu mar-eu daefzir pyeuf nga laq? Mar-eu Miqyaer zaq pyeuf nga laq? Mar-eu Miqyaer gar mr zaq pyeuf nga laq laer lawr. Arlawq, shaqzanq heudeuq-anr zmq-awr nae lawr. Arlawq, teumirnae shaqzanq heu-aq aqduimaf-euq muiq-eu cawq khawf pyeuf nya mir-a arlawq. Aqduimaf-euq hawkhaeq-anr nae ir nya. Teumirnae nymrcif ghaq bif ma arlawq. Aqgeu dzerdzaq-anr nae nawr ghaq baq baq luf-eu le. Aqgeu dzerdzaq-anr nae nawr shaqzanq lafkhoer daqluf-eu le. Nymrcif hawkhaeq par kar-euq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heugar aertaq lof-aer Miqyaer aqduimaf-anr lawqhaw-eu shuir shaer navmaqtser poeq-eu daefzir nuijan aqduimaf za nga arlawq. Nar, nyiq jeq tiqjeq arlawq, uqshoe ya of khof ler nar beu, daefzir heu muiqlar, aqdui-euq daefzir heu muiqlar par nae aqjox-aer nga nar, tiq, Kali-euq saevdzeuf saev-awr nae dzeuf-eu laer aqduimaf aer maqlawr arlawq. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, shaqzanq-anr Kali haw-eu lof-aer haw-awq jeq. Shaqzanq-anr Kali haw-eu lof-aer haw-awq. Arlawq, Yeqsur Kali aqjox hawluf nga. Yeqsur Kali aqjox hawluf nga. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq yawmuiq mae. Heu-aq Yeqsur Kali-euq myavkhaeq arlawq hawkhaeq. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq yawmuiq mae. Marmar-aer nawr Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav maqshir mawf-a. Maqshir peuq-a. Aqyawf guiqlanq shardawq-anr nae aqduimaf dzawgeuf ngae tiqjawr, Aqda-or, khmqmaq hmq jir nya nar bi jir naeqlaf. Aerkhawf ngaq-euq nuima maqngeur, nawr nuima tsaq jeq bipyeuf laf laer Yeqsur Kali guiqlanq lof shar maeq lawr. Aerkhawf ngaq-euq nuima maqngeur, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawr laer. Heu hmq-anr ghaq zalar nya. Heu-aq Yeqsur Kali tiqbyan tiqlof nuikhanr tiqshir, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq yawmuiq mae laer aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir ni aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq yawmuiq mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr aqduimaf lekeuv nyani, keuvler nyani, arlawq, nymr aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yatanq puq luf-eu jeq-anr heu Miqyaer hawkhaeq nae haw-awr, leqdzeur kar-eu, arlawq, leqdov kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Nar, nyiq jeq tiqjeq-aq arlawq, heugar aertaq-euq, laqkhaq caer-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-awq jeq. Laqkhaq caer-awr nae Miqyaer-anr jaceuq nya-awq laer aertaq, aqyuif aqnyir deuq, laqkhaq caer-awr nae Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Heu nar, ghaqkhaer Pawrluv pyeuf-a. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae tiqjawr aqcawq-anr muir nga laer, heughaq nar-aq, maeqbanq armur nga laer ghawqmya ghaq nae, ghawqmya pov lawr-eu sheu aqyawf nae aertaq lof-aer kawq-anr bidawv, kov-anr bidawv. Aerkhawf ni-aq, kov-anr bidawv ngae, aqyawf Pirlirpiv sanqbof boftaq-euq gar bae, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer, aqmyanluf Yeqsur Kali-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq jeq. Laqkhaq caer-awq laer. Ngar lawnmr-aq, teugar kawq-anr nmr maqle haw-aq arlawq, maqur ler haw-aq. Aerkhawf ni-aq, TV gar ya hawmawr ngae tiqjawr maqaer, hawgawr jawr-ir nae ya ghofdov lar-eu deuq narhaq ngae maqaer, jawrbyawq gar maqdur nya, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, jawrbyawq lawnmr-aq yawqha jir maqdov lar laer aer mae arlawq. Jawrbyawq gar maqdur nya. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv nya laqkhaq caer-awq jeq. Yeqsur Kali-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq laer. Arlawq, teumirnae uqshoe Yeqsur Kali hawkhaeq-anr nae haw laer lawr. Yeqsur Kali hawkhaeq-anr nae haw laer nyiq jeq tiqjeq aqduimaf dzawgeuf lof khoer-aq tif beu. Yeqsur Kali aqjox haw nga aernar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq-aq yawmuiq mae laer. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-awr nae Miqyaer-anr jaceuq nya-awq laer lawr. Arlawq, smr jeq tiqjeq aqyuif aqnyir deuq-or. Arlawq, smr jeq tiqjeq maqir-euq khoer lawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq jeq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer maqnga, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq nga. Arlawq, doe-eu muiq-eu shaq-eu sar-eu yawqyamq navluf nar ngae gawr ngae jawrshar dov ngae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Arlawq, ngar gar hmq-anr noeqmawr ngae tiqjawr yawjeq majeq tiqkawv-anr noeqmawr nya. Ngaq gar yaerbof dzaw ngae, yaerbof dzaw ngae maqaer guiqlanq dawqmaeq ngae ghawqmya pov yagaq le arlawq. Aqli tiq ghaq gar mr-ir-eu laer uqshawq paw gar mr-ir-eu laer ghae ngae tiqjawr, iqnan bawjawr nav ngar lawr guiqlanq sharler ngae, saqlaq guiqlanq dawq heu aqmyanluf laqkhaq caer-awq, aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-awq, aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer hmq yur-awr nae ghaq bif khoer aqyawf yagaq taq nga. Yagaq taq ngae tiqjawr, ngar jir ni saqlaq-eu ghaq nae maeqluf-aer janr-ir ma laer nae noeqtsov taq-awr, วันจันทร์ keuvlar nar beu ghawqmya gar yamr mae lawr. Aqyawf noeqlar ngaq uqshawq paw. Noeqlar nar aqyawf-euq nartaf gaq jae lawr aqyuif nyir deuq. Aqjir-euq tersar cirloer carlar cirloer carlar lawr gur yagaq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma laer, aqjir-eu deuq nawq nae baetaq-awr ngaq-anr bi kur noeq naeqlaf-eu laer danq lof bae aqjeq nyir deuq. Nar nyiq jeq tiqjeq beu sheuqjov jov-eu maeqciv civ laer ircuf pan nga ircuf yoerle aqjeq le. Or Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma laer haeq laer pan-aer nar ircuf yoerle-eu baqda mirnae ircuf maqtsir ler-euq mirnae, ngar iqnan ngaq-euq mawrdo ya lavshawr nya-eu nar, uiyoer lar paq-aer khawf ghae mya lawr lawr. Aerkhawf nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv baqda mirnae nar aqyawf kaqpaf-awr har ngeur laeqhmq dan taq-ar nae ป้ายรถเมล์ gar lof-aer nya lo รถเมล์ taf laer oekeuv. Or Miqyaer-awr guiqlanq huiqma laer ghawqmyanrni maqbi dawq ni รถเมล์ taf laer oekeuv davler-awr nae gar nuir-euq nga lawr. Arlawq aqduimaf รถเมล์-euq nuirduq nar beu nyiq hmq laer jav mae lawr lawr. Nar aqyawf beu nartaf dawqpae jawr nga lawr. Miqyaer nae baetaq ghaq muiq-eu laer-a laer aer haw haw-ir. Arlawq garma kanrli ni haw haw-ir ngae tiqjawr, tiqghaq ghae nar ป้ายรถเมล์ maeqshi gawr รถเมล์ par naq-aer nae ผู้โดยสาร nuideuq beu davlar nga lawr lawr. Davlar-euq nar, aqyawf-euq gardzer yaqmiq aqbur tiq ghaq arlawq, mawrdo yawhuiq tiq ghaq yawf le aqjeq le nar laer, aqlaf bafdir nae khoer gar coq-ir gar guv mirnae lawr laer nyaeftaeq taq-euq. Nyaeftaeq taq-euq khoer-aq, yawsaf jir ni maqmuiq-eu yawsaf, aqyawf-euq narmaer bae laer baeflaf lar jeq. Aqda Miqyaer ngar nawq-anr aqjox jaceuq paq nga heu laer sharnoeq ngaq le heughaq nar, noeq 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 nar beu, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma, heughaq ngaq-euq miqzaq maqbi pyeuf-eu laer, heulof-aer jaceuq nya jeq aqli heughaq arlawq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, nymrcif ghaq zaqlar-eu tiqdawq nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq. Aqduimaf daefzir heu yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq luf mir-a lor. Maqngeur nar, tiqnan Miqyaer-anr armyav jeq jaceuq luf le. Ngar yaerdawq khawqnymr heugar jawrlar-euq arlawq. Jawrlar-euq taef-aer maqngeur ni aqyuif aqnyir deuq, yaerbof khawf ni heugar jawr ngar 16 khof byanlar nar heugar yaerbof jawrlar-euq le arlawq. Smr khof jawr nar nymq mr gar gar mr laf khawf siq khof yaef khof arlawq, siq khof siq khof byanlar-euq nga arlawq. Ghoeq khof 10 khof gar yaerdawq khawqnymr jawrlaf-eu, yawqnan navluf zaqlof durler nya siq. Yawqnan navluf jawrlanq yaka nya siq. Saqlaq lor tiqkhaeq maqtaq ngamaf-anr haeq laer maeqnaeq laf-a. Yawqnan navluf tiqnan 10 jeq teu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer. Tiqnan 10 jeq arlawq, 10 jeq teu arlawq. Turle-euq nar aqyawf jeq yawf teu yawcuiv yawtir yawtawv nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ni gharduq hawdov nya laer. Aerlof-aer aqduimaf janr haw nar, yawawq awq laer janr nya nya aqyuif aqnyir deuq. Yawawq awq laer. Miqyaer-awr guiqlanq huiqma haeq, mircif mirlan ni laqkhaq tiq caer bi ghofkhav naeqlaf-eu hawq tiqkawv beu laer jaceuq jaceuq-aer, jaceuq ngae tiqjawr laqkhaq caer lar nya arlawq. Ngar zaq tiq ghaq jawrle arlawq ngaqli. Ngaqli nar aqyawf siq khof byanlar maeq dawq teunav nav-aer maqngaeq law nya lar-aq siq. Aerkhawf ni-aq, yawqshawq navluf yawqmir navluf yufler ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer heulof maeqnaeq, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae le-or laer. Arlawq nar aqyawf พระเจ้าอยู่กับข้า พระเจ้าอยู่กับข้า laer taef-aer mae. Aqyawf jir ni laqkhaq caer-a. Irkanr jawr jir ni aqyawf maqguv ya พระเจ้าอยู่กับข้า laer aer heulof jawr mae. Nar shawq paw tur nar jir ni aqma-awr laer-euq ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน laer hmq narhaq mawf nya ma-awr laer taef-aer mae. Nar panr nae narhaq-awr guiqlanq shar ma yawqshawq navluf arlawq. Nar beuqtur sanqbof bi dzawr khoer yawawq nya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae heulof danqbae nar, arlawq teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghaq par bif mawf mir-a siq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer arlawq. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer heulof ghaq bif ma arlawq. Smr jeq tiqjeq nar, arlawq, byaerdzae-awr nae taqcan jeq. Shaqzanq jeq keuvle ngae byaerdzae-awr nae taqcan laer aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arlawq kafpaf-awr pi nae ngeur maqngeur-awq jir ngir laer-euq maqpar jawr ma ngar laer can arlawq. Ngar jir ni heu-aq sarkir kaq-anr jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer nae ngaq-anr shaqzanq bi keuvle-awr nae ngaq-anr maeqnaeq laf-awq lawr. Aermawf nar, byanlar ma laer aer-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf nae-aq ngar dzawgeuf-awr nae ngar par ma laer lawr. Aqyawf yawoer lof-aer maqpyeuf mawf nya laer ngaq nae dzawgeuf-eu jeq-aq arlawq. Ngar heugar yaerdawq khawf nymr ngamaf gar mr heu baqmaf baqmur-aer mr le aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ghawqmya pov yawqha taef-aer noeqtsaev-awr heulof nar heulof tsaq mae laer mr ngae tiqjawr laeqlar nya. Yawqha nuikhanr taef mir-aer arlawq, baqmaf baqmur naeq-aer maqtsaq ler-eu baqda mirnae. Nar teu teulof-aer keuvle ngae tiqjawr nuinoeq haeq laer nyaef suf lar nya arlawq. Maqpar jawr ma laer. Aqjeq mirnae jawrjawr shaq-eu heu laer. Ngar jawr nar aqcawq-anr deuq-eu, ngar jawr nar aqcawq-anr coeq-eu laer. Heu-aq naef saqdaq-eu maershuir pyeuf nya aqyuif aqnyir deuq. ไม่ใช่หัวใจของนักสู้ arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer deuq-anr zmq-awr nae aqduimaf-anr aernoeq le arlawq. Ngaq-anr bae aernoeq le gar aer ma ngar, ngaq-anr bae aernoeq le-eu aqma Nancy saqlaqma burtir maf-aer ma aqda saqlaq lor maf-eu aqyawfmaf gargur-anr nae ghaq bif ngae tiqjawr nuima panni gharduq Miqyaer gar mrnaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le arlawq. Nuikhanr tiqshir yawqha nuikhanr taef-aer geuf ma laer ngeur nar-aq, jawrjawr maqpar shaq ma or-e laer noeq lar nya. Aqjeq mirnae jawrjawr shaq-eu heu laer can ma laer lawr, maqpar laejae ma laer heulof noeq lar nya. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer nae uqshoe aertaq lof-aer lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byan yawshaef khanqsaer bi keuvler ni gharduq aqduimaf-anr tserdov taq nga. Ngaq-anr tserdov taq nga. Arlawq, Miqyaer-euq byan-eu jeq-anr ngar toeqciv nya ni gharduq Miqyaer ngaq-anr tserdov taq-eu, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nga iqnan arlawq. Nuisar za nya aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqha yawlaeq hawmawr nya-awr, yawqha laeq-eu jeq yawqha hageuf-eu teu-aq, aqjox-aer paq nga safdawr paq-aer ghae-aer jeq maqngeur nga. Aerkhawf ni-aq, laeq khawf ni-aq yawtsaq janrgeuf-awr, laeq khawf ni-aq maqlaeq maqmr laeq-aq ngar laer aqcawq maqbi siq laer heulof lavzaf-eu teu ngar jaeq. Yawqjeq yawqnav maqtser zawr duirma-aer ya safdawr jeq pyeuf nga. Arlawq teumirnae byaerdzae-awr nae maqya can nga arlawq. Gar aertaq-euq arsaq yawmuiq-aer saqnya ni muir-eu maqngeur-eu muiqlar-awq laer aertaq arlawq. Muir-eu maqngeur muiqlar-awq laer. Ngar yawqha nuima-anr yawqha laer guirdeuv deuvluf ngae tiqjawr lawr. Heugar hmq yamawr ngae, aqghoe laer, ngar aqsur-anr muirluf nga heu. Yawqhar yawqha muirluf, Miqyaer-anr khawf muirluf, yawqhar yawqha khawf lavcoeq, Miqyaer khawf guirdeuv deuvluf jeq pyeuf-eu, naef saqdaq-eu zaqkhav par pyeuf-ir luf-eu saqlaqma tiq ghaq de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqtiv saq-ir tiqtiv Miqyaer ngaq-anr lavmuiq lavpar luf mir-a laer ngaq-anr siqlar nya arlawq. Khoernav maqtser ngar Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq-anr yawzeu baw-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-anr yawzeu yabaw-awr yawqhar yawqha dawqpae taq-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-anr dawqpae yataq lar nya laer heu hmq dzawgeuf le aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, uqshoe ngaq nae aer lof-aer aqduimaf lafkhoer keuvle-eu shaqzanq heu-aq, aqcawq-anr nae lar-eu tiqtiv myavmyav tiqpav nar yawqhar yawqha-anr nae lar nya. Arlawq teumirnae yawqhar yawqha yawmuiq-aer tser mrnya-awr, maeqhu paw le davlef ni gharduq arsaq yawmuiq-aer saqnya ni muir-eu maqngeur. Muir-eu muirlar-eu maqngeur arlawq. Muiqlar ni gharduq yalaejae nya arlawq. Teumirnae ngaq lof-aer ghaeluf-eu tsawrhaq jawr nar khawf ni-aq ghaq bif ma arlawq. Laejae lar kar-eu aqduimaf muir-eu maqngeur, muiqlar ni gharduq arlawq. Ngar jir laejae ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer haeq laer aertaq, mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq. Yeqsur Kali mirtsaq-anr ghaqler maqjav aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, mirtsaq aer nga laer aqduimaf yaduq kaduq-eu caer teu beu teu-aq mirtsaq nga lawr, paqma dir mirtsaq aerkhawf, mirtsaq laer aer-eu ghaq tsawrhaqzaq lawr, mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaqzaq nuinoeq yawqjeq navluf-anr Yeqsur Kali ghaqler jir ma laer aermawf. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-a arlawq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Shaq zanq-eu jeq-anr yadaq-eu teu-aq ธรรมดา. Aqjeq baqdanae shaq zanq keuvle-eu maqkaq aer ma. Civli cawvlawr maqaer, nawq-eu baqdanae aqcawq-eu baqdanae aqgar nae lar-eu maqkaq, shaq zanq yadaq nga. Aerkhawf ni-aq shaqzanq khoerkeuv le ngae, aqduimaf-eu hawkhaeq heu, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawkar-eu laer, Yeqsur Kali-euq hawkhaeq-anr nae hawkar-eu laer, heulof ghaq bifmawf nya arlawr. Uqshoe par of khofler-euq nar, Yeqsur Kali-euq hawkhaeq-anr nae haw-eu arlawr. Khoer-aq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-euq jeq-aq yawqjeq navluf yawmuiq mae laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar beu, aqmyanluf laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr jaceuq nya-awq laer. Nar smr jeq tiqjeq nar beu, byaer-awr nae aqduimaf maqya can-a. Muir-eu maqngeur-eu, muiqlar ni gharduq aqduimaf ya laejae nga. Arlawq, teumirnae ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq-awr nar, garpar aertaq lof-aer 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuv-aq 17 lafkhoer, nymq-mr ngamaf laer aertaq gar nymq-mr aqduimaf laer aer ma de nga de arlawq. Nymq-mr aqduimaf tiqkhaeq-eu lafkhoer yadaq luf-eu pyar shawv ni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciq caev nya-eu myaq duidui-awr, mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr aqdui lawr, aqdui biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Aqdui biza-eu gharduq arlawq, aqdui zanya ni gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqnymr mirtsaq khoertav daef ghaq tiqkhaer larkhaeq arlawq, arkhof armyav khof, khar myaq-eu 100 khof, 120 khof, khoer tiv keuvler-awr nar beu zaq lof pyeuf-ir shaw beu. Arlawq, nymr ngar 35 khof, heunavni khawf ni-aq, aqjeq keuvle ya shaq ngeur nya laer noeq lar, 40 50 laer par daef le nar jeq arnavni laer lawr arlawq. Nuinoeq heulof noeq-eu heu, aqyuif aqnyir deuq noeqtmq jeq maqza-eu tsawrhaq-euq nuinoeq lawr, arnavni ya shaq nya heu laer heunavni taef laer noeq-eu heu aer ma. Aerkhawf ni-aq Miqyaer-euq lafkhoer nar aqduimaf nuisar za-awr, armyav khof-awr jir ngir Miqyaer ngaq-anr zmq nar, khoermyav ni ngar daef poeq ma laer aqduimaf arpyar yadaq nga arlawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Aqnymr aqduimaf tiqkhaer larkhaeq yadaef taef-a. Mirtsaq khoertav heu aqyuif aqnyir deuq, tiqkhaer larkhaeq lafkhoer aqduimaf yatanq pov shaqzanq heu-aq, pyar sawv ni jaer-eu khaer Pawrluv nya pyar sawv ni, pyar sawv ni laer aqduimaf hawkar-eu arlawq. ภาษาไทย nar haiq laer aertaq nga, ไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ jeq aqduimaf laer hawmawr luf-eu jeq-anr dawqpae maqtaq ni lawr. Arlawq, แต่เห็นแก่ศักดิ์ศรีที่เป็นถาวรนิรันดร์ ถาวรนิรันดร์ laer par aertaq nga siq. Aqkar dawq nar jir nya, mqmaq maqbyav yarzir, mqmaq maqbyav yarzir, muiq-eu yawshaef khanqsaer, zif-eu yawshaef khanqsaer, myaq-eu yawshaef khanqsaer aqduimaf zanya ni Miqyaer laeqhmq taq-euq. Arlawq, yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma de arlawq. Arsaq saq-aer nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, ngaeqngaeq-aer ngaeq-aer ngaeqmuiq ngaeqmuiq jav gar nae arsaq saq-aer shawq nga. Nymq-mr, arlawq, narhaq bi narhaq mawf nya yawqhar yawqha lawr. Nymq-mr ngar aqgeu dzerdzaq-anr muiqlar parlar ni gharduq Miqyaer shaqzanq aqgeu jeq-anr zmq-awr lavmuiq lavpar luf-eu nya laer lawr. Arlawq, yawqhar yawqha narhaq-awr nae, tser mr-awr nae, Miqyaer-anr, Miqyaer jawr paw ghoflar nae lawr, aqyuif aqnyir deuq-eu shaq aqduimaf nae danqbae-awr nae laer ya dzawgeuf lef-eu lof-aer, arlawq, ghaq yurgeuf kar-eu daefzir muiqlar parlar ni gharduq aqduimaf Yeqsur Kali-euq hawkhaeq-anr haw-awr, arlawq, Miqyaer nae arpyar daqtaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq yawmuiq mae laer. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq nya-awr, arlawq, nar smq kawv tiqkawv arsaq saq-eu nar beu byaer-awr maqcan ni, arlawq, ghaqbaq baq-eu jeq-anr aqduimaf maqcan tae ni, jaqmyawf maershuir-euq, aqjox paq ngaq naeq-aer saqdaq-eu jaqmyawf maershuir aqduimaf maqtawv ler ni, Miqyaer jawr paw of khof lar-awr, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu yawshaef khanqsaer-anr aqduimaf hawlar-awr, Yeqsur Kali-anr aqduimaf hawtsov lar kar-eu, arlawq, nuinaq nuiyu taq-awr, yawqha pyeuf-eu jeq yawqha hageuf-awr, Miqyaer-awr iqbax pyaeqnaeq laf. Ngar nawq-euq maeqshi jawr ma laer, arlawq, aqduimaf heulof-aer aqjox paq ngaq yawqha-anr yawqha ya aer noeq lar-awr nae lawr, arlawq, Miqyaer-anr ยอมจำนน laer ngaq cawqdawq nar lawq, lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu, arlawq, teumirnae yawqghaq navluf-anr heumyav ni ghaq bif ma, arlawq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma, arlawq, nymq-mr khoerpav saqlaq ma ni ni, arlawq, พิธีกร gar aryamq bifkhof ma, arlawq. Yawduir ma muiq mya, arlawq, guiqlanq ma saqlaq ma-awr de. Iqnan, arlawq, nymrcif yagaq lof-aer ngaq-anr khawf, ngaq-anr nar nymrcif saqlaq ma bawrdaw nae maeq gar nae, shaqzanq aqgar nae lar-eu laq laer heugar ngaq ya lar nya, arlawq, aqyawf nyiq jeq garkawv ngae aqcawq-anr nae hawr-eu, yawqhar yawqha, ngaq gharduq nar-aq, yawqhar yawqha gar nae, jeq shaqzanq ghawqmya jeq yatanq puq khawf jav, aqcawq-anr nae khawf yatanq puq khawf jav mae lawq. Aerkhawf ni, Ngar aqjeq dzawgeuf nga nar, shaqzanq yapuq yamawr-eu heu-aq, tif, shaqzanq navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae laer bisiq nya mawf-eu tiqjeq hawr nae, shaqzanq jeq gardzaq garkawv heu-aq, Miqyaer aqyawf-anr bi ghoe gharduq hawr-eu, aqyawf jawr paw bi of khof larni gharduq pyeuf mae laer heujeq dzaq nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan nymrcif hawnmq-eu aqyuif nyir deuq khawfni shaqzanq tiq ghaq tiqjeq dzaq nae yapuq yamawr nmr deuq khawf jawrdur arlawq. Shaqzanq keuvle ngae byaerdzae-awr nae can maqngeur-eu, shaqzanq teughaq-anr nae nawr aqjox-aer deuv ghaq-awr nae, aqjox-aer ghaqler-awr nae, shaqzanq heugar Miqyaer nawq-anr aqjox jawr nae sheuqdov naeqlaf-eu, aqjox jawr nae sheuqtur naeqlaf garkawv-aq, arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq-awr Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, nawq ngaq daefzir bisiq nya mawf jeq ngeur mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawq, nymrcif aryamq bif-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae maeqnaeq laf-euq saqlaqma bawrdanr khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nar, heugar nae nar arlawq, guiqlanq shar caw-eu nyiq kawv smq kawv nya nga saqlaqma-or. Ardanqbae kawv nar, aqbur lordi laer kur le jeq, jawrsar maqdov gar nae garma maqcan nyani pyeuf-ir nga. Nyiq ghaq tiq ghaq nar aryiq ba laer kur nga, aqyawf nar, uqma nar khoer maqtaqler mirnae khoer gharduq guiqlanq bi shar caw mawfnya jeq saqlaqma-or. Smr ghaq tiq ghaq nar, burdeuv laer kur nga, aqyawf jawrnan janr ngaq nan ngae nan-anr, vaccine cawv-ir le jeq saqlaqma, vaccine cawv-ir mirnae vaccine cawv-ir gar aqyawf gharduq noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nga. Aerkhawfni saqlaqma-or, heugar guiqlanq shar caw gar maqle anr siq khoer saqlaqma-anr narhaq-eu dawq tiqdawq jav nya. Saqlaqma daefzir-anr nae sarkir kaq-eu jirdzaq khawf ngeur taef arlawq, yawnymr nymr laer aerkhof naeqlaf yawf laer aer jeq pyeuf ma. Uqshoe saqlaqma nae arsaq saq-ir nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu dawq arlawq, narhaq-eu dawq, nymrcif khawf saqlaqma-anr khawfni narhaq mawf mir-a arlawq. Nawq-anr lawr nae aqgeu jirdzaq-anr nae Miqyaer parlarni, Miqyaer shaqzaq aqgeu jir-anr zmq-anr nae lavmuiq lavpar naeqlaf nya laer, aryaq yawnymr laer lafkhoer sarkir kaq jeq khawf geuf nya mae saqlaqma-or. Hawnuq yawqha navluf khawfni ghaq za taef laer jan ma. Teumirnae saqlaqma aryaq arcir tiqpar bifnaeq ma de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Uqshoe aqyuif aqnyir deuq bae narhaq taq maqlawr arlawq, yawqhar yawqha bi caw tser khoer, ngar parlarni gharduq Miqyaer aqgeu jeq-eu shaqzanq-anr zmq-anr nae, arlawq, aqgeu jeq-eu shaqzanq-anr zmq-anr nae, aqduimaf-anr aqgeu jeq bi par-eu laer maeqluf nya laer arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, ngar parlarni gharduq Miqyaer shaqzanq zmqluf-eu teu arlawq. Aqyawf jeq yawf laer ya aer nar, yawdov dov laer ya aer nar, ngaq-euq saevdzeuf nar, ngaq-euq saevdzeuf nar zaq-anr ngae nae arlawq, ngar dzeurlaf ngae pyeuf yaf-euq lof-aer arciv ya dza khof-ir nya arlawq. Ngar mrcoeq aqnmr le, marmar-aer nar mrcoeq aqnmr le arlawq. Ngaqda ngaqha yawzaq-anr ngae nae shir ngaq. Nar ngaqha maernmr nar, tiqbyawr dzaq tiqbyawr shaq laer ghae haiq heulof huiqlar le arlawq. Heulof-aer ya shaq ngae tiqjawr, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, yawqhar yawqha dawqpae taq เอาตัวรอด laer aer nga lawr, เอาตัวรอด laer. Heulof ghae-eu yawmyaq nya. Yawzaq-anr ngae nae ya shaq-euq khoer, nuima lafkhoer-aq, zaq-anr ngae nae dzeurlaf nar dzeur-ir taef khoer-a laer heulof noeq nya. Heulof noeq nya, huiqlar nar lawr, gardanr maqtsoeq-a laer. Aerkhawf maqngeur nya. Heugawr pyeuf yaf-eu khoer maqlavsav-euq mirnae, tiqtiv saq-aer tiqtiv พัฒนา laf mir-a lawr. Nargawr teubeu tiqjeq maqlavsav nar nyiq jeq smr jeq laer lar lof-aer haeq heulof-aer saevdzeuf pyeuf-ir nya, saevdzeuf pyeuf-ir-eu arlawq. Khoer yawqhar yawqha dawqpae taq-eu maqaer, jaqmyawf myawf-eu maqaer, uqduq ghanr-eu aermawf nar หัวแข็ง lawr. Or jeq aqcawq nae maeq gar maqnarhaq-eu yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf heu hmq yawmyaq nya. Nar, Miqyaer-anr siqnya lar ngae tiqjawr, heudeuq-aq maqmuiq-a laer yawqha nae mr-euq jeq nae Miqyaer panmaeq naeqlaf nga. Arlawq, Miqyaer panmaeq naeqlaf. Uqshoe ngar maeq gar aer ma lawr. Arlawq, ngar ngaq-euq nuikhanr geuf-awr nae, ngar taef-aer noeqtsaev-awr nae mr ngae tiqjawr gardzaq garkawv khoer Miqyaer laer panmaeq naeqlaf ngae. Arlawq, aqcawq maeqshi yabya jawr gaq beu, ya byaq mawr naeq beu-euq heu-aq maqtsaq nga de nawr mr-aq laer maqtsaq nga de laer lafnoer toeq lar beu. Arlawq, heu-aq Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, teumirnae ngaq-anr maeqpar naeqluf-eu Miqyaer nymq-mr ngaq-anr maeqpar naeqluf-eu nar, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nuima huiq-eu jeq-anr Miqyaer parluf nya arlawq. Marmar-aer nar, ngar nuima huiq-eu baqda mirnae, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu baqda mirnae, yashaq yazanq ghawqmya jeq jav-iq, ghawqmya jeq Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu arlawq. แต่ว่ายังไม่สำนึก laer ya aer nga lawr. สำนึก laer aer-eu mq bae teunav nav laer maqtoeq civ-ir nya-eu lawr, maqtoeq civ keuv-ir nya-eu arlawq. Ngaq lof-aer ghae tsawrhaq jawrluf-eu maqsiq. Heu-aq nuikhanr shirduq maqngeur nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. ไม่ใช่อะไรที่น่าภูมิใจเลย ใครก็ตาม แล้วแต่ฉัน laer mir-a lawr, aqcawq dawq nar beu, ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเลย arlawq. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar iqnan-aq sarkir kamq nya lar le arlawq. Yawqha-euq yawlaeq-anr hawmawr nae nuisar of-eu aryamq jav nya. Heu yamq mya ngaq nuisar of-eu jeq jav-eu arlawq. Yawqha-euq aqjox paq nga, dzeurlaf ngae ngar aqjeq janr janr jawr ngaq heu laer lawr. Heulof-aer aqba mawrlar. Aermawf nar, aqcawq-anr saef-aer nae yawdoer yawja heulof janr nae aer-eu maqngeur-eu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu khoer, Miqyaer ngaq-anr heunav maqtser zmq nyani gharduq, Miqyaer ngaq-anr parnaeq laf-eu gharduq, aqba khoer aermawf-eu geuf le arlawq. Yawqha yawqha dawqpaeq taq-awr nae mr-eu teu aqjox nga, baqmaf-anr aqjox coeq nga, Miqyaer aqjox deuq nga laer bimawr naeqlaf-awr, heu-aq ngar yapar ngar-a laer Miqyaer byacaevni bimawr naeqlaf-euq mirnae, ngaq-anr Miqyaer dawrcoeni byacaevni maeqnaeq laf-eu nar, yawqhar yawqha dawqpaeq maqtaq ni, Miqyaer jawrpaw of lar-awq laer, Miqyaer jawrpaw dawqpaeq taq lar-awq laer ghaq bifnaeq laf mir-a laer arlawq. Heugar hmq Miqyaer ngaq-anr parnaeq luf mir-a laer lawr. Shaqzanq jirlir jawrlawr heulof ghae gar nae zmq-anr nae ngaq-anr bae maeqnaeq laf mir-a laer heulof aer-eu jeq pyeuf ma de saqlaq ma-awr arlawq. Guiqlanq ma arlawq. Sarkir kaq-eu khawf yawduir ma muiq mir-a lawq. Shaqzanq keuvle-awr nae Miqyaer nae maeqnaeq laf-awr nae arsaq saq-aer ngae-aq, yawqha-anr dawqpae taq-awr navmaqtser Miqyaer dawqpae taq nar arsaq yawmuiq par saq muiq nya nga laer, saqlaq ma nae sarkir kaq gar nae khawfni jawrgeuf ma arlawq. Teumirnae arsaq saq-aer keuv-a mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Uqshoe aer lof-aer guiqlanq bishar caw smr ghaq jawr nga saqlaq ma-awr. Aqbur lordi jawrshar baqdov gar nae garma maqcan nyani pyeuf-ir-eu aqbur gharduq arlawq. Nar aryuif ba uqma nar gar, aqyawf uqma nar mirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerlaf nga arlawq. Nar smr ghaq tiq ghaq nar, burdeuv aqyawf jawrnan janr ngaq nan nan gharsiq cawv-ir-eu khoer, aqyawf gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heu smr ghaq gharduq saqlaq ma nae guiqlanq bishar ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Khoerjeq khoernav ri, khoerjeq สามแยกบงแดง gar jawrluf-eu saqlaq ma arsmr khawfni-a noeqmawr luf ma de. Guiqlanq sharcaw ma nymrcif lafkhoer arlawq. Khoerjeq nuima keuv duidui nya saqlaq ma-awr de arlawq. Khoerjeq nawr paeq aqyawf jir-anr khawfni-a noeqkeuv ma de arlawq. Hawr-eu aqbur lordi maqaer, aqnyir arba maqaer arlawq, aqnyir burdeuv maqaer arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf dawqpae taq kar-eu, heubeu aqduimaf-euq shaqzanq tiqjeq pyeuf mir-a lawr. Miqyaer aqyawf-euq dawqpae bijawr larni gharduq aqduimaf-anr heudeuq-anr zmq-anr nae kurluf jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae guiqlanq shar ma arlawq. Nuima tiqsiq taev taf-awr nae guiqlanq shar ma ngar taef-aer maqngeur, nawmaf jir shar nya mae laer heulof-aer aer ma de arlawq. Nuima keuv lafkhoer nuijan-anr nae guiqlanq shar caw ma de arlawq. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya nymrcif aryamq heu, yaerdawq nar shardawq ghof-eu aryamq-anr ngamaf tiqkawv lof-aer bijawr-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr ngamaf ghaq ya yurgeuf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nymq-mr aqbur lordi aqyawf-anr noeqkeuv ma. Ngamaf yaerdawq nar-anr shardawq ghof-eu aryamq panq nan-anr nae iqnan keuvni aqyawf cantae-awr nae, saqlaq-or, saqlaq ma-or, nar-eu baqda mirnae garma maqcan nyani pyeuf-ir nya guiqlanq shar caw naeqlaf laer heulof-aer aerluf-eu heu Miqyaer-or, nawq-anr sharpov-eu nuima heu byacaevni, haeqgar yawfjir heu pyaeq-anr nae mawrlar luf-aq, nawq aqlaf-anr anaeq ma Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar-eu nawq-anr jan-anr heu ngeurjaeq ngeurjaeq-aer janzif nyalar-awr nae, nawq-anr jan-anr heu cawqtoeq-aer maqghof-ir ni gharduq Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Hawr-eu narluf-eu nargawr pyeufluf-eu shaqzanq heu nawq aqlaf-anr anaeq ma Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq dawq lafkhoer byacaevni aertaq-euq-aq, khaqbae yawkanr pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq, ngar nawmaf-anr ghaq naq bi naq ma laer aertaq-euq lof-aer, haeq aqbur lordi-euq aqyawf-euq khaqbae nawq aqlaf-anr anaeq ma. Aqnyir arba-euq aqyawf-euq khaqbae nawq aqlaf-anr anaeq ma. Miqyaer-or, aqgeu jeq-eu nargawr baqdanae aqnyir arba aqyawf uqma nar law maqkaq, aqbur lordi aqyawf maqcan nyani pyeuf-ir law maqkaq, khaqbae heu-aq nawq aqlaf-anr anaeq ma. Nawq-euq khaqbae aqyawfnyaf nyiq-anr bi pi-awq. Nawr aertaq-euq nawq-euq khaqbae aqyawf pyar ma laer aertaq mae. Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma de. Taqler ni gharduq saqlaq ghof-aq nawr tiq ghaq taef mae. Mawq-awr taf-aer mawq-awr nya dzaeq-eu taf-aer nya dzaeq ghaq nawr mae. Teumirnae nawq aqlaf-anr anaeq ma Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf. Nawr-aq lavgawr nargawr lavsav-eu Miqyaer, Yeqhowa Rafa laer heu-aq nawq aqmyanr pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq aqlaf-anr anaeq ma de. Khoernav maqtser aqbur ardeuv aqyawf วัคซีน ya cawv-ir gar khawf ni-aq, khanqlanr jeq dawqtawvluf nawr yurdzae lawq. Aqyawf-euq mawrdo lafkhoer anr-eu วัคซีน khoer Miqyaer-or, mawrdo shiqshaq-anr tsaq-eu gardanr tsoeq-eu yaghaq bipyeuf naeqlaf. Covid nargawr-eu hmq-anr ghaqler nya-eu Covid khoerjeq, Covid nargawr-eu hmq-anr khanqlanr jeq-anr ghaqler nya-eu, Covid nargawr maqbi nyawq lar-eu jeq-anr ghaqler nya-eu วัคซีน yaghaq bipyeuf naeqlaf lawq. Nawr aqlaf-anr anaeq ma Miqyaer-or, gar ya cawv-awr nae pyaqlar law maqsiq, shir law maqsiq laer khanqlanr jeq dawqtawvluf nawr yurdzae naeqlaf. Nawq-euq lafkhoer-aq yawqjeq navluf yawmuiq jeq dovlar mae laer aer-eu lof-aer, aqbur ardeuv aqyawf-euq khoertav yawmuiq jeq bidov lar lawr. Garkawv heu baqda nae Miqyaer-or, nawr aqlaf-anr anaeq ma de. Khoernav maqtser, saqlaqma arsmq saqmyaer bom nae saqlaqma ngamaf nuikeuv duidui mir-a. Aqyawf-euq uqduq yapaef-eu baqda mirnae Miqyaer-or, nymq-mr aqyawf-euq shaqzanq nargawr hmq-anr daqluf-eu, tawqsur luf-eu, guirdeuv deuv luf-eu Miqyaer-or, nawr aqlaf-anr anaeq ma de. Nawr sheuqghae naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf. Aqyawf paeqyaq-eu yawfjir saqlaqma yawf-anr ya hawsav gar khawf nae-a, Miqyaer-or, nawq-eu ghaq lanqnaeq-awr, lof-eu pyurshuir ya zmq-eu keuka jeq dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr bifnaeq lawr. Nawr aqlaf-anr anaeq ma, nawr aqlaf-anr anaeq ma Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf, bi taqler naeqlaf. Garma muiq-eu, garma muiq-eu garkanr nawr pandanr naeq lawr. Aqyawf paeqyaq-eu khanqlanr jeq dawqtawvluf, khavbaev dawqtawvluf nawr yurdzae naeqlaf. Nawr aqlaf-anr anaeq ma Miqyaer-or de, nawr sheuqghae naeqlaf lawr. Khoernav maqtser, nymrcif heugar ngamaf naeq-aer jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav, nawq-anr nae oe-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof nawr bif-awr nae, Miqyaer yawqghaq navluf yaqmuiq jawrshar dov laqkhaq caer caer nawq-anr jaceuq nya-eu lafkhoer daefnya nae Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf lawr. Nymrcif ngamaf nae yadzaw geuf-eu yaerbof ardeuv heu, ngamaf-eu daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq aqjeq nga laer nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer, ngamaf-eu daefzir heu tiqtiv sar tiqtiv nawr zmq nya-eu muiqlar parlar-eu daefzir pyeufnya ni gharduq, yawqghaq navluf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawq, saqlaqma-awr jeq guiqlanq sharnaeq laf maqaer, ghaq bifnaeq laf-eu maqaer lawq. Heupov taef-aer arsaq maqsaq nga siq de, saqlaqma-awr de, iqnan danqbae lof-aer aqkar nar khawf ni, Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-aer nae ghaq bifnaeq lar gar noeqtmq ma laer par kur caw jeq khawf pyeuf ma lawq. Saqlaqma-anr khawf ni, Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of-eu jeq laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof yaluf laer aernaeq jeq pyeuf ma lawq. Guiqlanq ma saqlaqma-awr de, nymrcif รายการ arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-ir-eu keuvlar mae lawq. Arcuir cuiv jav nga siq lawq. Uqshoe narhaq laf-euq arlawq, yaerdawq kawq-eu tif teu armyav poeq la laer narhaq laf teu, yaerdawq kawq nymr-anr parduq tmq nar 180 baf, 180 baf sar nga arlawq aqyuif aqnyir deuq. Nymr jawrnan jawr nyiq nan ngae mir yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq lafkhoer yuf nmr-eu parduq tmq yaerdawq kawq-eu tif teu nar, arpoeq nar 180 baf nga aqyuif aqnyir deuq de. Hawr nae tiqpov paraer noeqnaeq ma siq arlawq, yaerdawq kawq nymr-anr ABS oeq jawrle-awq laer par kur cawq ma arlawq. Nymrcif aryamq nar, yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq pyeuf-awr, nyir sawq civ nar saqlaq arsanq Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoe-anr nae maeqnaeq lar mae arlawq. Nyir sawq civ khawf parmawr jir ma laer kur cawq ma. Hawr nae jawrnan jawr oeq mir ngae mir khawf ni yaqguq aryamq Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq aryamq-anr khawf ni parmawr jir kar-eu. Hawr nae jawrnan ngae nan khawf ni saqlaq lor arjeq guiqlanq dawqmaeq gar aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu laer khawf par kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. ဒီညအစီအစဉ်မှာ ကြည့်ရှုပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မတို့ ဒီညအစီအစဉ်ကတော့ အဆုံးသတ်ခါနီးပါပြီ။ ဒီအစီအစဉ်တိုင်းမှာ လာပြီးတော့မှ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ကောင်းတယ်၊ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ခွန်အားရတယ်ဆိုပြီးတော့မှ ပြန်ရေးပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီညမှာလည်း ပါဝင်ပေးသလို မနက်ဖြန်ညလည်း ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ကြာသပတေးည လူငယ်အစီအစဉ်မှာလည်း ပြန်လည်တွေ့ဆုံဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ တနင်္ဂနွေနေ့လည်း နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတဲ့ အစီအစဉ်မှာလည်း အတူတကွ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူဖို့လည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်သလို တစ်ယောက်စီတိုင်းပေါ်လည်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေလို့ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ပြောချင်ပါတယ်။ Nymrcif arlawq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Danqbae nae nymr keuvni cantae nae hawlaf-euq yawqghaq navluf nar 82 ghaq jawr nga arlawq. Nymr keuvni ardanqbae-anr nae gharciq arsaq saq ngae keuvni cantae naeqlaf-awr haw naeqlaf guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae heu jawr jawr lan khawf ni uqshoe aer lof-aer tiqkawv lof-aer parmawr jir kar-eu laer kur cawq jeq pyeuf-eu lof-aer aqkar jawr jawr nan jawr nyiq nan nan khawf ni yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq lafkhoer parmawr jir ma laer kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq. Gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq Ngaq mawrdo nawq-anr damqnaeq ma. Ngaq mawrdo nawq-anr damqnaeq ma.